Jæja, komið sæl aftur. Jæja, vonandi. Við fylgdum þetta með skák Hjörvars og Vignis, hörkuspennandi viðureign sem endaði með jafntefli og við ætlum að kíkja næst þá bara á önnur úrslit í fyrri skákunum í fyrstu umferð. Fáum það upp hvað og hverju. Ok, ég ætla ekki komið að það betur. Arda Gunnarsson, hann vann sigur á Davíð Kjartansinni með hvítumönnunum. Já, það var einhver dramatík hann í lokin. Já, mikil bara dramatík. Bragi Þorgeirsson og Jón Hjartarson skildu jafnir og Guðmundur Kjartarsson lagði Alexander Ólafur Mæ með svörtumönnunum. Og það eru einhverjar skákir farnar af stað í annarri skák. Við erum komin hérna með Davíð og Arnar. Kíkja þá félagana hérna. Já, Arnar vann sínu skák. Arnar vann, þannig að Davíð verður að vinna þessa skák til að tryggja sér þá bráðabannaskák. Já. Mér sýnist Arnar vera að tefla hérna hollenska vörn eins og hann hefur nú gjarnan gert, alveg sama þó hann dugi jafntefli eða hvað það er. Og við ætlum að fylgja þeim félagunum svona af stað. Þannig við finnum fleiri viðureignir til að kíkja á. Já, þetta er 4, 5. Já, Arnar hefur haldið sér mikið við þessu hollensku verð. Já, einmitt. 1, 3, 7. Það er svona London uppstilling hjá Davíð. Og biskupinn út á D6, þetta var sniðugt hérna, bara mæta þessum biskup strax. Stutturókur, þetta er C3, þetta er E5. Frumnita kannski hérna, drepið, C4. Biskup B7, biskup finnir 3. Já, hvítið var parið en svo tilbúin að skipta hérna strax upp á hvítið álítur að þessi sé svona í sterkara lagi og tilbúin að skipta upp á þeim. Spurning hvað Arnar gerir, hvort að vill skipta upp þarna eða hvort hann leikur til dæmis bara riddari C6 þar sem að þessi skiptir vantarlega og svona jafnteflisleg mögulega. Arnar er að hugsa málið. Báðir hérna alþjóðlegir meistarar hérna, Arnar og Davíð. Já. Erum við með uppfærða stöðu núna í... Já, hún er komin. Hún á að vera komin, já. Ég sjá hana eldsnöggt. Það leikur þetta C6. Vantarlega sáttuð þessi kaup. En Davíð ekki, leikur hérna biskupinn 3. Þetta er rétt að kíkja á Rétt að sjá hérna bracketið eins og að segja á Já, enskunni. einmitt.
Veit ekki hvað er gott íslenskt orð fyrir bracket. Nei, ég er nú ekki alveg með það heldur. Hvernig það ekki ramma eins og spókunum? Já, sjáum hérna að hvað er með þetta hérna, já. Já, Guðmundur vann Alexander Ólafur Mæ, það var þetta mjög skemmtileg skák. Alexander þetta miklu krafti en Guðmundur varðist sóknartilburðum Alexanders Olivers. Já. Arnar hann vann Davíð, það var hrókur og riddar á móti hrók. Davíð fyrir tíma en hann var mjög óhappilega stöðu og var að tapa reyndar í lokastöðunni. Já, var með kónginn skorðaðan eða eitthvað. Já, já. Við sjáum þessa skáki Hjörvar og Regni, hörkuspennandi jafntefli. Og svo Bragi og Jóhann jafntefli þar, en Jóhann er með hvítt núna í seinni skákinni. Við erum eins og stendur á Arnari og Davíð. Við vorum að fá hann eftir getur eftir A5, Arnar vill þessi kaup hérna. Við séð biskupbröð til dráttarbröð. Já. Þannig að, já, Davíð vill tefla með biskupinn á móti riddara. Svartara samanskapið vill ná einhverju valdi á einhverju hvítureitum. Svona fljótu bræði, þá hlýtur hvítur svona þokkalega vel við hennu allavega. Aðeins er ég meira tafl og svona. Já. Já. Lítur ágætlega út. Hrókur 7-8 hjá Arnari. Ég er kannski að fá að skipta eldsnögt yfir á Braga og Jóhann. Mér sýndist vera einhver vandræði hjá Braga. Hann kom eitthvað seint inn í skákina. Já. Þetta kostar... Já, þeir eru vandræði með að setja hann í gang. Já, þeir eru að kvarta eitthvað yfir í að skákinn hafi farið vitlaust af stað. Já, það Bragi hann fengið hvítt aftur, já. Já. Þeir eru eitthvað... Það Bragi var með hvítt áðan eða hvað? Já, einmitt. Eitthvað fyrir undir því. Já, eitthvað hvítt. Ef við höldum hérna fókusnum á Davíð og Arnari. Já, gerum það. Munum það að Davíð verður að vinna, Arnar duga jafntefli til að komast áfram í undanúrslitin. Og ef að Davíð vinnur og viðureignin fer 1-1 þá fáum við bráðabunna skák. Já. Það er verið að vinna í að koma skák Jóhanns og Braga af stað aftur. Og það kan maður reyna að fá fleiri viðureignir. Það eru þungum þöngumannafélagarnir. Já, sjá. Þetta er hrókur FD1, þá líka hverju. D6. D6 síðustu leikur hjá Arnari. Ég hef mistað eitthvað leikið minna. Sjá. Ég ætla að skipta eldsnögt hérna yfir bara rétt að sjá hvað er að gerast hjá Vigni og Hjörvari. Vigni með hvítt í seinni skákinni. Fyrir skák jafntefli eins og við sáum áðan. Nú bara rétt að komast út í byrjuninni. Svona er þetta, já. Hérna er Vigni, já. Ég kom með það á skýtingaborði líka. Já. Það var að koma þessi, já. Skemmtilega líka svona og svo. Já.
Það er verið að græja hérna Braga Jóhann. Ef að kíkja kannski aðeins á Kíkjum aðeins á Augna Hjörvar bara. Hjörvar aftur komin með eitthvað svona H5-leik. Það þurfum við aðeins tilbaka á skýringabólinu í svona venjulegur stöðu, komum upp reyna 4. Já, Drottning Series 2 og H5 hérna. H5, já. Þetta er svona í stíl Dali Dúbafs kannski og... Já. Sækja hérna fram með þetta HP og veikja hans hvíti komstöðuna. Og þá kom þessi leikur hérna drepið og þetta finnum 6. Þetta er F6, já. Svartur heldur hérna þessum möguleika. Það verður mikið í þessum H5 potum. Já, einmitt. Í alls konar byrjunum. Ein spurning hérna, við fyrir kannski örlítið tilbaka ef svartum drepur á E5. Já, með... Ég sem riddara bara. Já. Já. Verður það ekki vesen á C7 lokin? Hún drepur allt og drepur á C7. Og svona. Já. Líklega betra tafl fyrir hvítan. Já. Kannski að hann gerir þetta saman frá okkur E7 og... Já. Mögulega vilji... Það er mögulegt að Hjörvar vilja halda kannski einhverju smá lífi í stöðunni, hann kannski... Já, hann vil mögulega reyna að vinna og kannski hefur haldið að... Já, metið að þannig að þetta F6 verður svona meira... Einmitt. Líf í tí. Series 4. Já, það var nú alltaf að Vigni verði eitthvað... Ef að kíkja aðeins yfir á Jóhann og Braga, mér skilst að þeir séu tilbúnir eða sem sagt farnir af stað, var eitthvað vandræði með skákina þeirra? Ok. Nei, býttu nú við, hún er ekki farin af stað ennþá. Já, jú, hún er sett núna í round 3. Ok. Þetta hana þar. Það er hún farin í gang eða hvað? Já, það er eins og öllu betri spurning. Virðist ekki vera. Ekki komið gangað þá. Já. Nei, við höfum eigað með því. Síðust á öllu að Guðmundur Kjartansson sé að sigla nokkuð leikna sjó, peði yfir Miðsleiti Biskupar í endatafli, þannig að hann ætti að fara örugglega áfram. Gegn aðalstendur, já, einmitt. Að mesta fúti í fyrirskjókinni, þóttu við höfum nú ekki séð hana. Við erum komin aftur með Davíð og Arnar. Eins og við vitum, Davíð verður að vinna og meðan við bíðum eftir að fá Jóhann og Braga upp, þá kannski mest spennandi að fylgjast með þessum tveim verunum. Eins og Ingvar segir, lítur vel út á Guðmundi Kjartanssoni, vann fyrir skákina og er peði yfir í endafli í seinni skákinni. Og benda það að Hjörvar bauð upp á þráleik. Hjörvar bauð upp á þráleik, já. Já, allavega einu sinni og sá hvað Vigni gerir, en Vignir hann hafnaði því. Þetta er nú þekkt svona aðeins að kýtla anstæðinginn og sjá hvað. Já, ég held líka að Hjörvar sé ekkert á móti því að fara í bráðabana. Það fara í hraðskákina bara. Já. Það er mitt. G6. Líka tilbæringar hjá Davíð og Arnari. 3. Já, Davíð er með aðeins betri tíma staðan núna. En Arnar... Ég er líka með smá brettum svona, hann getur valið hvort hann fer eitthvað að eiga á C-línuna eða jafnvel E-línuna. Einmitt, hann býður með að opna C-línuna, þetta hliður á C-línuna og hann drepur á B6. Þetta er nú af fínasta staði sem Davíð er með hérna. G5 og rót í C1, já, hóttar núna að drepa. Og setja bara góða byssu. Svo kallar allikinn byssa ef hann fyllir upp hérna með róp og sittur og þá er hann C1. Já, einmitt. Það var hann fully loaded, ready to rock. Klári staðina. Hann hefur mér tölvöld betri tíma, 2 mínútur hjá Davíð. Virðist það svona svolítið óþægileg staði á Arnari. Já. Við sjáum að það eins og í Íslandsmótinu í hraðskák, Davíð virðist vera bara staddur á, eða hvað er þetta, Bali eða hvað? Já, ekki, hann er staddur á Bali, við séum það ekki. Jú, ég sé það, sé ekki betur.
gerir kannski bara eins og Magnús Carlsen og fer erlendis hérna að tefla á netbólnum. Einbeitir sér að mótinu. Þegar það er dreipið á C5 og þá náttúrulega komið hérna veikleiki á A5 sem er hægt einnig að eiga eitthvað við. Hvíta komstaðan nokkuð örugg. Svo C6. Hóttar núna jafnvel að dreipa F4. Það hvíti getur svona tekið til, ekki kongur H2 og svo kannski bara bota í A5 peðið eða skipta upp F4. Það er svona ýmsir möguleikar, þarf það bara að bíða og sjá. Já. Þetta er vanlegt við Davíð. Já, lítið mjög út. Ef að skipta aftur yfir á Hjörvar og Vigni, það kannski Já. Ef við náum því svona. mesta spennan Já. hjá þeim. Jóhann og Bragi loksins farnir af stað. Ok. Það er kannski bara fínt, þá náum við svona að fylgjast með þeim kannski í lokin. Já, einmitt. Þetta sé ekki alltaf sama tíma. Þá erum við konum með Vigni og Hjörvar og sjáum að Hjörvar með tölvöld betri tíma hérna. Og spennandi staða í gangi hjá þeim. Fyrir skáki jafntefli. Sá sem vinnur þetta fer áfram og ef aftur jafntefli þá eins og áður hérna við erum bráðabanna skák. Það sem hvítir yfir 5 mínútur gegn 4 mínútum hjá svörtum. Þetta er D5 síðasta leikur hjá Hjörvari. Já. Valdar hann í C7 peðið, þannig að ef hvítur dreipur á D6 þá er ekki lengur onni á C7. Vigni leikur drottning Bjarni 1. Hann dreipur hérna eina fjóra, þá kemur þetta B4. Þannig að þetta var ekki onni. Já, núna er þetta onni að þetta var hann B1. Þá kemur kannski hittar C3 eða hvað? Skutur það verið fyrir Já, það er rétt. Vissu hvað þetta, hann er nú ef hann dreipur á F4, við bara sé það, verður þetta C3 lúmskur. Þetta er dreipið, fyrstu bara F4, setur á drottningu og vinnum hann. Já. Ok. Þannig að Vignir á leikinn hérna eftir biskup vinnur 8. En nú er kannski hægt að segja að Hjörvar sé tilbúin að vera reikna rittar í burtu með G6 mögulega. Já. Getur verið að Vignir hafi kannski aðeins mista af þessu. Mögulega. En ekki gaman að... Staðan er náttúrulega svona. Það er ekki gaman að þurfa að bakka með hérna... rittarinn aftur á E3 eða eitthvað slúðis. Nei, það vilst alls ekki fara á E3. Við séum það til dæmis... ég hvítur á leik. Ef við leikum ykkur á svona... svokallum enguleik. Já. Það fyrir á E3. Og við erum nú með annars gert myndband þennan biskup. Já, einmitt. Með svona grafhýsa biskupinn. Einmitt. Bara nánast engin leið að losa hann út. Nei, það er engin leið að komast út með þennan biskup. Já. Þannig að rittarinn er að fara á H4. Það sem að stendur ekki vil. Nei, alls. Þannig að G6 er eiginlega svona stöðuleg hóttun. Það er smá óþægindi fyrir Vigni sem er komin yfir í 2 mínútur og hugsar. Hann er að hrista hausinn síðan mér. Við höfum með það í mynd hérna félagana. Já. Vigni virkar ekki ánægður með stöðuna. Hjörvar aftur á móti hallar sér aftur svo mikið að hann er farin út úr myndinni. Já. Ja. Það er komin aftur. Hann kom aftur. Komin aftur, já. Hjörvar er fundinn og þetta fengum við leik hérna. Já, kontrollin sé 2 bara tilbaka. Reynir að læra þetta. Er þetta minnstíkinn? Já, en G6. G6 kemur. Já. Hann fer á E3. Já. Úff. Ekki smjögur á það. Og það er spurning hvort hann drepa á E3 og leikið þá hvað biskup D6. Svo F5. Mér finnst að það líti ansið vel út. Biskupinn á D6 hann valdar C7-peðið heldur stöðinni vel saman. Já. Kannski eina sem að hvítur hefur er langa skálina. Biskupinn á B2 en einhver möguleiki kannski að opna kóngsvængin. Biskup D6 kemur nú svolítið á óvart. Drepur ekki, já. Drepur ekki. Ok. Þannig að Vignir, já. Nótt að ekki verið að losa við. Já. Eðlilega þessi hóttun. Og hrókur 71, já.
En nota benið þá stendur sortuna það mjög vel. Biskupin er Já. mun betri. Einmitt. Valdar þetta peð hérna, það er ekki á einhverju því. Og saman því þetta leik Hjörvars H4, hann kannski kemur upp fyrir einhver F3 leiki eða eitthvað slíkt. Getur jafnvel farið að huga einhverju svona kongur G7 hrókur H8 Einmitt. hugmyndum. Einmitt. Hvað og hverju, kannski ekki alveg í augnablikinu. Já þó, kannski kongur G7 núna bara. Þess vegna sko. Af því að þá getur svarað drónin D með hrókur H8 á þess að F4 peðisjóni. Með betri tími. C6, já, hann skiptir hérna vald. Losar hann þess að hennar þá. Biskup beina 3. Já, maður sýnist þetta að vera smá svona orðið svona ratækni staða fyrir svartan. Hann getur bara stilt upp svona nokkurnu hérna við. Já. Hvítur mjög mótspilslaus hérna. Já. Það er ekki með Mun betri tíma. Já. En Vignir er nú harður, hann hefur sýnt það áður að hann gefst ekki auðveldlega upp. Herðu, það er komin 10. hjá, Guðmundur Kjartansson er komin áfram. Það jafntefli við Alexander Oliver. Já, Guðmundur Og jafnfram 10. skák Davíðs og Arnars. Já. Ef að kíkja alls aftur vel á það eða hvað? Já. Eru þeir búnir? Þeir eru búnir. Og Arnar hefur fallið á tíma. Já, við vorum með stöðun eftir 29. leik. Já. Komum C6. Erum við með skýringaborðið? Við skulum fá upp Já, fá skýringaborðið. hjá Arnar og Davíð. Vorum með þessa stöðu hérna. Kom hrókur finnur 7 hjá Arnari. Já. B6, mjög erfið leikur út á lekkunni. Já. Einar 5. Þetta var drepið F4, Já. drepið F4. Dróning finnur 3, heldur þessari lekkun. Einmitt. Mjög erfið. Dróning finnur 5. Drap Davíð hérna á C7. Hrókur F-drepið C7, B-drepið C7. Fær hann valda Já, hann er erfitt að eiga þetta. þrípeð og hvítumennir eru alltaf góðir hérna. Þetta er bara alltaf að fara að stráfalla hérna og slaka kongur, hann er Arnar fyrir tíma. En Sippa og Davíð í fyrirslákinni þá var hann með tap. Já. Þannig að þeir fara í bráðabana. Þegar fyrir bráðabana, þá fáum við eina skák. Hvítur með 5 mínútur og svartur 4 og við höfum eftir að fá upplýsingar um það hvor er með hvítt Já. í skákinni, förum í það á eftir. Þessi við förum aftur að Hjörvar og Vigni. Já. Spennandi þar. Skildum við þetta eftir 27. leik, biskup eina 3. Við erum konum með skilningaborðið þar. Kíkjum á það. Það er hér komið. Já, þetta er biskup eina 3, þá kom kongur á 7 eins og stungum upp að sem hugmynd, dróning D2 hrókur H8. Fyrir að hálínuna, biskup finnur 4, dróning eina 7. Uppskipti, dróningina þar hérna haldtekur hérna, dróning eina 3. Hrókur Ari3 eina 8. Valdar allt, Hannes 3 og finnur 5. Svartur heldur ansi góður að stjórna stöðunni. En þarf líka að bæta hana, þannig að hvernig gerum við það? Hrókur sér í sig, dróning finnur 6. Kannski hugmyndur Gunnar 5 og finnur 4 á leiðinni. Já. Og Vignir í miklum tímavanda hérna, 19 sekúndur takir. Þessi biskup á D5, hann er, Já, hann er í einhverjum skrimsla hugleginum. já, heldur þessu vel saman. Hrókur E3 vantarlega svona Hjörvarsleikur, bara komið F4 dróning C7, já, leikur því stoppa þessa hóttan hérna. Bara hér og skáka peðið. Og nú er G5 yfir hófandi, hann leikur Gunnar 4. Það er bara að drepa það á leið. Drapa eins. 10 sekúndur til að ákveða hvort hann fari í kaupin eða drepa G5 með dróningum. Drepa G5 með dróningum. Þá geti ég jafnvel komið hrókur H5. Já, hann leikur því. Finnur 4 inn að loka búðinni. Fyrir bregst Hjörvar við því. Hann drepur fræðanhlaupi. Peð drepur. Já, nú getur hrókur. Já. Eitthvað samblandar hrókur 1 og hrókur G5 svona liggur einhvern veginn í loftinu. Hjörvar getur notað tíma núna. Rúmar 3 mínútur á móti 11 sekúndum. Þannig finnst þess að ætti eitthvað að liggja í loftinu hérna. Ég veit hver er leikurinn eftir hrókur G5.
drottning C8 einleikurinn, svo drottning H4, hrókadröfur G2 skák. Dróningur áfrið tapa dróningunni. Úps. Svona. Þannig að Hjörvar hugsar hér. dróningur C8 eiginlega eini leikurinn. Hvað er dróningin að gera þar? Nú getur hrókur E3 komið og hugsanlega einhver Er það ekki bara búið? vopnaviðskipti á finni 3 að koma. Hrókur E2, er það ekki bara búið? Sýnist það. Hrókur E2, hrókur F2, er hún í á D4 og... Já, hann er D4, þetta er bara F3 með biskup, jafnvel. Já, Það er ein skák með dróningunni, þá var kóngurinn bara H6. Það Hjörvar bara að bara að vera viss. En spurning með hrókur E2 núna, hrókur F2 og bara drepið allt á G2 bara. Já, bara drepa svona. Drepa á F3 og bara þessi þvinga máti í þessu. Sleppur kannski á... Hann er kannski að reyna að reikna þetta. Já, við náum líklega skákinn að hróka. Já. Eða hvað? Hérna. Reyna að vinna þetta svona þvingað en kannski óþarfið að vera að fara út í eitthvað óljóst en... Já, hann er að reyna að reikna eitthvað þinga hennar. Já. Hann liggur alveg í loftinu. Já, hann getur drepið bara á hrókur E2, hrókur F2, hann getur drepið á G2 af því að kóngur drepur og drepur hann á F3 bara með drottning. Já, drefmund dróningur eftir, það er steinbúið. Já. Og ef hann drepið með hrók á G2 þá getur við drepið aftur með hrók og þá er drottning bara F3 drottning á G2. Það var það mátt. Hann drefur strax á G2. Ok. Og hvað? Já, skákar þá bara á drottning F4. Já, Ok. Líklega mjög ég sé þetta leiði líka. vænlegt líka. Sýnist hinn að vera alveg syngjandi þingur. Já, Þannig að ég ætla að kjósa þínu leið sem en þetta er betri leið. Þetta verður svona virka nokkuð vel líka. Biskup F3 og hrókur E1 Já, hrókur E1 skák. mótið semur. Þetta er smekklega gert hjá fyrir. Þetta var kannski bara... Vel útfærð skák hjá hann. Og Hjörvar Gretarsson fer þá áfram í undan úrslitin með sigri á vigni. Já. 1,5. Það var kannski bara, held ég að, já, það er bráðabann í Arnari og Davíð, hann fyrir ekki alveg strax á stað. Við ættum kannski að gera klárt fyrir Jóhann og Braga. Þeir eru nú bara svona rétt að komast út í byrjuninni, blessaðir. Já. Ok, skulum við bara, já, glíta hana, ég ætla að hérna fá hana upp á sýningaborðið meðan þú ert að gera að klára hana. Það er 1-4 hjá Jóhanni, já. Ég Bragi leita í smiðju Björns bróður og tefla svo kallega Kósíó-afbrigði í spölurunum. Já. 7. Þá erum við með þá í mynd hérna. Ok, ég er komið á sýningaborðið. Það er Biskup Hannes 4 síðustu leikur hjá Braga. Braga, já. Já. Við sjáum að F5 er aldrei hótuna því að þú ætti ekki að drepa á D5 og fara þá bara D5 er réttið fyrir rittara. Ég veit. Ég kannski bara að fara eldsnögt í uppástöðuna og renna hratt í byrjunarleikina. Það var, eins og Ingar segir, þetta Kósíó-afbrigði með rittar G til E7 og Jóhann svarði því með rittar C3 og A3, já. Og leikur D4. A3 og H3. Já. Þetta er svona... Og Bragi er búinn að leika gamlega skák mörg leiti. F5, já. Nú sjáum við hugmyndina að Braga vera ef að Jóhann drepur á
Á F5 þá drepur hann vantilega á D5 og þá er biskupinn í uppnámi á E3 á eftir. Hvernig er það samt? Nei, það er bara kallið hafið. Já. Það er Jóhann hugsaðar 4 mínútur eftir Jóhanni, 3 ár hjá Braga. Já. Hann er nú úr ýmsu að velja. Er þetta B6 leikur? Skjóta honum inn í fyrst og Það er því. við sjáum kannski eftir þegar þetta er B6 þá hótar Jóhann hróknum á C8, getur mögulega að drepa F5 á eftir. Jóhann leikur drottning D2. Típisku Jóhanns leikur, hann er ekkert að þvinga hlutina fram, bara bæti stöðunni í rólegheitum og tengir hrókarna. Hrókarna á A1 getur leiðið niður á D1. Þannig að Bragi drepur á E4. Það er þá væntanlega, Það er Gunnar 4 í úrmönduð. já, G4. Ég ætlaði að segja að hann væntanlega drepið tilbaka, en G4, þetta er Jóhann væntanlega búinn að plana. Nú sjáum við að Jóhann er farin að gæla við leiki eins og F5 undir einhverjum kringumstæðum og þá líka bara taka peð á E4 svona síðar. Mér finnst allt mjög svona Jóhannslegt. Já, þetta er mjög Jóhann. Ekki bjartur fyrir hönd Braga. Já, og þegar Ingvar segir Jóhannslegt þá meina hann væntanlega að Jóhann er með svona góð tök á stöðunni, gott kontról einhvern veginn og ég veit ekki, mennirnir, það er eins og Jóhann ná einhvern veginn að láta mennirna svona harmonera alltaf vel saman. Biskup Gunnar 3 hérna, já. Finnur 5. Hvert verður þetta? 1-5 eða eitthvað? Hann er svo. Drepur hann þá ekki bara E4 róliheitum og allt undir kontról. Eins og, já, eftir þennan leika Hvítur dreifir bara hérna F4 og Já. D1 og það er fín að stjórna stöðunni. Spyrðu hvort að Bragi færi eitthvað aðgerðir með H5 eða eitthvað. Svona, Það finnst eitthvað upp í þessu. já, Manni finnst þetta eins og bara, það er með drottningur reyndar. Já, það er svona meiri vald en að einmitt ef það fyrir þess aðgerðir. hefur auga með líka H7-réttnum, einhverjum kringumstæðum, F6 getur komið einhvern tíma. Með þetta svo hvernig batteri hérna sem Já, getur verið taktísku möguleiki. og eins og er þá líka bara hver möguleiki að biskupinn á G3 verið hálf klunnulegur bara. Já, er ekki hóttur í stöðuna ekki bara G5 eða eitthvað? Já. Það er ekki það sem var ekki fyrir Jóhanni. Já. Svona möguleiki kannski svara enn drottning H5. Já. En Segjum bara að Hvítur ætti leikum hérna. Eitthvað svona. einmitt, Ég er mikið vandræðum, hann kennst þetta tilbaka núna. Bragi er búinn að leika, Jú, þetta er kannski í lagi. Bragi er búinn að leika riddari D3, hann verður að Já. fóra peði. Já, betur nú, er þetta person? Jú, þetta er person. Uh, Nei, ætlar hann kannski að drepa á F4. Og leika frá hverju E8. Já, hann er búinn að drepa á D3 alltaf. Já. Já. Þetta hefur farið svona bara. Já, ok. hann drapa á D3 og drottning E7 og D4. Og biskupinn hörfa það aftur á H4, þannig að hann er ekki í frekari vandræðum, en biskupinn á D4 og hvítum Já. hrikalega sterkur. Og engin vandræði með hvítu kóngstöðuna þó að hún sé aðeins opin. Nei. Bragi reyndar, það er eina sem Bragi hefur, hann hefur tök á Elíuninu núna. Það er svona eina góða að hann, já, hann stjórnar þessa Elínu. Gæti kannski þetta komast inn á E2. Sjáum að Jóhann hérna eftir biskup H4, hann leikur hér til þess að stoppa upp í hennar E2-rautina. Einmitt. Ok, biskup G5 og hrókur F2 þá. Tíu til F2. Og Bragi heldur áfram hann ákvæm hrókin, biskup H4, hrókur G2, hann kannski og ekki fleiri svona uppbyggjarlegri leiki.
G5 tilbaka. Bragi er komin undir mínútu og nú held ég bara spurningin hvernig ætlar Jóhann að undirbúa loka gegnumbrotið, hann leikur kóngur H1. Og hann kemur D5, já. Já, reynir setja peðin á hvítareitir, reynir að fá okkar reitir svona hvítareitir til að ná okkar yfir á þeim. Það er ekki 1-4 já. Hann býður upp á uppskiptinu og Jóhann þiggur það, hann er peðið yfir. Það er hrókudreipur og tvöfaldar. Já, hann hlýtur nú að drepa þetta með hrók. Gerir það. Og það hrókur G til F2 tilbaka. Hann er 5, reynir að grafa undan þessu peðum hérna. Já. Nú sjáum við ef að Jóhann drepur á H5 þá vantarlega kemur hrókur H4 til dæmis og vinnur peð tilbaka og kannski fleiri. Greifur undan þessu líka. Sýtandi sniðuleikur hjá Braga. Hann drepur já. Já, hann gerir það og kóngur H7. H7? Nú er hættur að skilja. Kóngur 2 já. Hann alltaf vinnur þetta peð alltaf hérna. Einhvern veginn undanum. Já. Hvítur þetta peði yfir, 2 peðum yfir í stöðunni. Tapar einu svona nokkuð þinga. Ísku F6 ætlar að reyna. Það spurning hvort Bragi hafi verið eitthvað smeykur við F6 leik hjá Jóhann. Já, hlýtur eiginlega vera. Þess að eftir uppskiptið á F6 þá er hrókurinn fljótur yfir á A6. Já. Jóhann með mun betri tíma eins og við sjáum. Það er mínútur gegn 20 sekúndur Braga. Auka 3 sekúndur á leik. D2, nú fyrir hann bara að gefa þetta FMP. Það var eins gott að ná þessu D-peð, en þessi Bragi nú bara rétt á gónum. Já. Það er þetta eitthvað. Það er ná að hrista hann eiginlega vel upp í þessu. Það er. Við erum ekki með þessu 7-5 já. Ætlar að ná þessu. Svo G5 skák. Ég held að Bragi sé nú bara. Það spyrir hvort hann átt að skáka hana því að það kannski bara drepa á H5 og skáka svo á 1-2. Það var ekki leikur skáka á 1-2. Ég veit ekki hvort þessi millileikur er góður hjá hann. Drepa Jóhann á D5. Það var uppskiptið nú getur reynd að skáka á 1 og fengið saman stöðu. Ok. Getur hrókur 1-2, það er komið. Nú verður F3, vantarlega B2. Æ, maður núni, já. Herðu, við sjáum þetta ekki, Jóhann sá þetta. Kall í hafið. Já. Allt undir kontról. Og allt undir kontról á. D4 og þessar að koma hérna. Já. Vinnur peð á G7 og þá er nú Bragi vantarlega bara að tefla á sér hrollin núna eftir að leggja sér manni. Já, biskupnum með G7 til dæmis, bara betri þetta. Það er rókrindar, þá kemur kannski B4 svona eitthvað smá sprikl. Hrókur C7 tilbúin að taka og B3 og hrókur B7 og allt er dött. Já, og við sjáum að hápið á uppkomurreit á H8, svörturreit, passa vel við biskupinn, þannig að það ríkir jafnteflisins eftir því endatabli eins og þetta væri ef hvítur væri með A-peð. Uppkomurreitinu væri hvítur. Drepur, skákinn og hrókur drepur. Já, ef þetta verður hvítur drepur sko, þá getur svartur hún að drepa hérna og þetta var jafntefli. Já. Það er eins og litla líkur á að Bragi nú að þetta þessu. Já. Þessi voru það er 5. Og gugguna 4 bara, til að flækja þetta. Það er kannski 5. Og ef þetta fer svona þá mætast Jóhann og Hjörvar í undanúrslitum. Og í hinum undanúrslitunum mæti Guðmundur Kjartansson sigurvegarunum í bráðafnaskák. Arnars Gunnarssonar og Davíðs Kjartanssonar.
Já, við kíktum á brakketið, það var uppfært. Meðan Jóhann siglir þessu nokkuð örugglega heim. Saman, já. Jóhann er að klára þetta hérna. Kóngur G3 og rekur hrókinn af hálínunni eða af annarri vitaröðinni, þannig að hann vinnur annarkvort ATP eða fær líka H7 og Bragi fellur og við skulum kíkja þá á stöðuna eins og hún er núna og við sjáum þetta hérna á skjánum. Guðmundur Kjartansson hérna lengst til vinstri, hann er kominn áfram, vinnur Alexander Ólafur Maí 1,5. Davíð Kjartansson, Arnar Gunnarsson skilja jafnir 1-1, þeir eru að fara í bráðbana. Hinum megin er að Hjörvar Steinn sem að slær Vigni Vatnar. Já, og var uppfærað hérna á það að Jóhann er kominn áfram. Já, Jóhann vinnur Braga líka 1,5 og Hjörvar og Jóhann mætast þá í undanúrslitunum á eftir og eins og segir, Guðmundur Kjartansson mætir sigurunum í skák Davíðs og Arnars. Það er ekki búin að kíkja á hvernig er hjá þeim félögunum. Davíð og Arnari. Nei, þeir væntanlega fara að byrja fljótlega. Við bíðum ennþá eftir þeim. Það verður að vinna í að setja þá skák upp og við möttum að fá upplýsingar hvor. Já, hvor er hvítt og svart. Já. Ég held að hugmyndir, ef ég skildi hugmyndina rétt, þá mátti annar keppni velja hvort hann hefði hvítt eða svart. Og eins og alltaf í þessum bráðabannaskákum, hvítur þarf að vinna. Svörtum djóða jafntefli. Já, hvítur fær meiri tíma. Já. Jú, hún er komin hérna. Hún er komin af stað. 3. Það er búin að stilla henni upp. Já, það villast tími eða ekki? Tími sem er. Já. Það er spurningin, þurfa þær að byrja aftur eða getur skákstjóri stillt tíma? Ég held að þær þurfi örugglega að byrja aftur. Já. Erum við að byrja Nokkuð viss það, sko. Bíð eftir að Davíð og Arnar. Já, hvernig voru litin hann að það? Arnar hvítt, Davíð svart, já. Já. Ok, þá getur stillt þessu upp hann á meðan. Já, bara einn bráðabanni, það er svona stendur nú í fleiri. Já, maður hefði alveg ímyndað sér það einhvern veginn. Þetta verður vonandi spennandi. Þetta nú við. Klukkurnar eru komin í lag það. Ok. Best að stilla þá hérna líka í skilbúnum. Já, spurning hvort við fáum aftur. Fengum Philidor í fyrstu skákinni sem að Arnar vann. Herðu, þetta er komið á stað. Það er enski leikurinn. Það er enskur leikur, já. Já, Björn er alveg að gera þetta klárt hérna. Það ætlum að fá þetta upp. Bráðabanaskák, Arnar með 5 mínútur á hvítt, Davíð með 4 mínútur á svart, næ jafntefli og það er enski leikurinn. Já, samhverf afbrigði, symmetrikal. Ég fæ alltaf mjög vanlega svona stöður hérna Biskup FM afbrigðinu hérna, Arnar leikur hérna í F þegar hún kemur F fyrir það. Það er nú frekar rólegt afbrigði, spurning hvort að Davíð hafi eitthvað stútara hér. Þetta er ekki unnur einn. Þetta kom upp hjá ykkur. Já, þetta er alltaf komið. Fengið skýringum líka og kannski Ulfin á þjálfum. Þetta er að finna 4.
Með skýringaborðið uppi á. Stuttstrákinn á Davíð. Stuttstrákinn á Arnari. Snýst mikið um hann D5 reit. Hvítur kemur í veg fyrir að svartar líka D5. Svartar líka bara D6. Draust á þeim svartum. Geta líkið D7, B6, biskup B7. Það er svona típisk uppstilling. A3 trókur B8. Trókur B1. Menn hafa misjafnar skoðunar á því hvort þeir myndi vilja hafa hvítt eða svart í svona bráðum, sko. Hvort myndi henda þér betur? Já, ég vil aldrei komast að almennilegri niðurstöðu í því, sko. Ég held ég myndi vilja hafa svart. Kannski fer það eftir svolítið eftir andstæðingum. Einmitt. Man finnst einhvern veginn eins og að mér hefur fundist fleiri hafa viljað svona hafa hvítt í Já, bráðabana. ég held almennt sé að ég myndi vilja hafa hvítt, sko. Já. Ég er með anstæðinglum, ef ég veit að anstæðinglum er F4, þá kannski líður mér vel í frakkuna þá. Já, já. Kannski það er alltaf það svart. Biskup B7, síðasti leikur og Já, Arnar hugsa sér vel hérna. já, gefur sér. Braut uppstilling hjá Davíð, allt valdar. Já. Mennirnir svona bak við peðin, þetta er eina fjórir, þetta er bara svona eitthvað. Pot svo sem, hóttar engu. H6, ég ætla að segja, H6 er bara fyrr leikur og Já. getur hann jafnvel ekki F5 næst. Biskup B2 vil fara í skiptin. Það kemur þetta greinilega E5. Já, nú það er rittarinn á E4 en ekki C3 þá er E5 kannski meiri möguleik, annars hefur komið rittarinn D5 Já. með varanlegum tökum á hvíta rittarnum en Sem að hann líkur E5 á þessi vandræðum þetta peð strax. já, Hann leikur rittar F5 og hann leifir kaupina. Kemur örlítið óvart. Það ætti nú alveg að vera í lagi. Það er með rittara, já. hann dreif með rittara. Ok, Þess með nú kemur líka óvart. já, Hvítir eru örugglega með smá frumkvæði núna. Og leikurinn er D4. Sá að svartur gaf svartabæðskjöpiðin og aðeins eftir svona haldið miðborðinu. Þannig að Arnar rífur í þessi miðborð núna. Og er ekki bara komið með aðeins betra. Eitthvað betra allavega. já. Rýmra tafl. Þetta er hérna 7 bakkar hérna. Hleypur hann með F6 en það er svo sem bara ein skák. Já. Það er ekkert alvarlegt en Það var ekki alveg lett nema drottningi var á D2 kannski með Já. töfrabröðum. Drottning D2 var í lúmskóti, rittar F6, kongur hátt, rittar G6 já, á máti en kemur ráð fyrir að Davíð sjá það allt saman. já, eitthvað svona til dæmis. Þetta er G6 og svo bara mát hérna. Hann lék því. Hann leik því Já, að hann hafa drepað hann ekki. sá svo F4. Týrist að taka eitthvað að skýta þeirri hérna Nei. í Íslandsmóti. Hver á 7. Hann er 4. Já, þetta er nú. Hann gæli með einhvern H5-leik. Já. Þetta svartur hann ekkert að deyja og spenni á stöðunni sinni. Hvað? D5. Þeir eru þetta einhver veikleiki. Arnar drepur þetta. Sýttum D5. Rittar þetta D5, segist þetta kaupum. Skiljanlega, hann far bara í jafntefli. En ef hann drepur bara með biskup á D5 og drottning A2 er hann ekkert að lendi vandræði með DP. Kannski hefur hann nægt mótspil á D4 í staðinn, með rittar F5 eða Já, hann getur mjögulega skellt bara strax þetta er E6, veit það ekki. rittar E6, já. Það er ekkert víst að sé þetta sko. Hvernig er tíminn hjá okkur? 2 mínútur í Arnari, 1 mínúta hjá. Þetta er ekki viðbótartími. Hann drepur á D5, þetta er upp á D5. Ég held að sé engin viðbótartími, ég held að sé bara, það er ekki örugglega rétt að mér. Bara 5-4. Jú. Þetta getur orðið. Davíð Þetta er nú ekki. verður að passa sig núna að hann verður að halda tempóinu, sko. Það verður að halda tempónu betur. Komin helviti 8 eftir, Hrókarinn er 8. Hrókarinn er 5. Já, mér líst ekkert á þetta hjá Davíð núna, mér finnst það eins og sérstaklega með tímann. Þetta hefur þetta. Drepur
bara kaup D5 pepperoni, en leikur D4 leikur D1 Og riddari. D5, þetta hangir að því að H4 pepperoni, hann leikur G4 hvíti getur leikið H5 og það er leikur E6 líka og það er rétt Já, mjög. og með verið tíma, þetta er svona veikleikar í þessu hann finnur 6 Kóngur E1 heldur pressunni. Já, þetta er svona típiskur Arnarsleikur heldur pressunni Og riddari D5. D5. Já. þetta er taktík að koma hérna, mér sýnist að þú þarf að drepa F7 í ykkur stöðum Gæti ég bara gert það núna. eða hvað? líklega núna þar sem að flókudröpari, dróndröpari, það var ekki hún í á D5 þetta er líklega bara nóg þetta er að hrynja hjá Davíð, finnst mér sérstaklega þarf að leika þessum leik eða hvað, við rittarinn er orðið núna ég leikir hrókur E8 ekki hrókur E8 einu slík Kóngur E8. það sé það Já. Þetta er smekklega gert. það er að hrista þessu núna Nei, hann er alveg ískaldur. skaldur drókning D6 já við halda bara spennum spakur já, þetta er við tíminn á eftir að Já, aldrei að vinna svo upp á þessum tíma 16 sekundur, engin viðbóti. H5, já, ég bara svona heldur bara spennunni, eitthvað pott getur reynda að drepa F7 núna Þar til drepa G6. Úlfa erfitt, oflíðil tími og það vinnir sér ekki upp á þessu Arna það bara að leika einhver í rauninni yfir F4 bara. og Davíð, já, Það er hann fallegt. er ekki hafa fyrir því að reyna það er svo lítið hægt að gera Já. Þannig að það er það staðfest úrslit í þessari viðureign. Árni Gunnarsson fer áfram eftir bráðabanna já, og er þá kominn í undanúrslitin gegn Guðmundi. þetta var hvað 2-1 í Arnari 2-1 í Arnari. fer áfram Mhm. og mæti Guðmundi Þannig að Guðmundur og Arnar og svo Hjörvar og Jóhann annars vegar. já, Og við ætlum að gera örstutta pásu á útsendingunni, er rétt að fá kaffi og ræsa okkur við og koma aftur með undanúrslitin eftir örstutta stund. Örstund, já Þangað til ekki fara langt.
Já, komið sæl aftur. Við erum að gera okkur klára í undanúrslita viðureignar sem eru að hefjast. Já, snýst réttur að koma af stað. Já, það eru annars vegar Arnar Gunnarsson og Guðmundur Kjartansson sem mætast og svo Jóhann Kjartansson og Hjörvar Gretarsson. Steinn. Búið að stilla skákunum upp, er það farnar í gang? Já, komin í gang. Hjörvar með hvítt. Jóhann og hvitt. Jóhann með hvítt. Já. Ok, Í fjóra fyrst. mitt. Það er Jóhann og Hjörvar og Guðmundur og Arnar. Já, ok, það er sér þessi tveir. Hér já, komni með hérna á tilbúið sýningaborð. Hér erum við með á Guðmund og Arnar, Guðmundur með hvítt. Já, á bóstunni var Hollandskur, grjótgarðurinn. Það var aðeins búið að grísja hennar grjótgarð. Þetta er orðið aðeins öðruvísi peðastað. Já, Guðmundur þetta er hrók tilbaka, hróktubrið 3. Jú, svo sem situr eftir þessi EFM Holland, svartur. Maður held ég nokkuð vel við una í þessari stöðu. Aðeins búin að vekja gómstöðuna en það hefur svona ekki verið svona eitthvað til að hafa miklar áhyggjur. Nú sýnist mér skýringaborðið alveg að virka hjá okkur. Geturðu gefið okkur einhverjar merkingar hérna? Einhverja svona... Já, eins og að vera. Já, ok. Já, var þetta sem að hefði þurft að allt tapa til að koma inn á... Já, ok. Já, ok, flott er. Við erum með það myndina á félaga, Guðmund og Arnar. Já, og þeir tefla aftur sem sagt 2 10+3 skákir, hvítt og svart eins og áðan. Þannig að það breyst þessi tími í þessum atskákum frá því gamla daga. Já, voru ekki bara alveg 30 mínútur skákir Já, hérna? 30 pluss ekkert bara. 30-0, já, 30 ekkert. Svo fór þetta aðeins niður hvað 25 og svo fór þetta að bæta á viðbótartímanum. Það var alltaf öðruvísi fyrirkomulega á þeim tíma. Man Helgi Ólafsson, hann lagði alltaf mikla áherslu á það að tefla byrjunina í atskákunum bara eins og í hraðskák. Það var út í miðtefli bara með góðan tíma. Það er engin viðbótartími þar. Já, einmitt. Þetta er kannski alltaf annað dæmi í dag, sko. Tefla er ekki á heimsmeistaramótinu, þá held ég að sé 15+10. Já, 15-10, það er náttúrulega mun rýmri tími þar, sko. Já, og þessar 10 sekúndur í viðbótartíma þá kannski geta menn eitt sér svona meiri ævintýramennsku í það að nota tíman í byrjun ef með þarf. Einmitt. Þeir verða aldrei feldir á tíma svona beint. Prófa að skipta eldsnöggt yfir í... Hvað sé það? Jóhann og Hjörvar. Já, hvað sé það? Já, ég ætla svona að ná mér strík það og setja á 5. Hjörvar viltur alveg ákveðin í þessum háfumpotti hver einustu skák. Hápaði komið á stað. Já. Við náum. Við erum með Jóhann og Hjörvar hérna uppi á og þeir eru hér á. Já, búin að ýta þessu hápaði hennar. Já. Þetta var drottningvindur sko. Kannski eldsnögt yfir þetta. Hjörvar hefur verið að tefla þetta bara með ágætum árangri. Við sáum til dæmis skákina á móti Vigni var að tefla svipaðan struktúr. Stillir þessu upp, hendur ritturinn í 4. Sem var fæðislega tafniska kannski á Jóhanni. Já. Róleg tafniska.
Skotar, mér finnst það erfitt að tefla hvítu stöðuna, það er ekkert svona, Já, ekkert einfalt plan, sko. einmitt. Kannski er þetta bara svona, mörgur þægilega á svarta svona. Jóhann er búinn að drepa E4 sem er nú kannski ákveðin tíðindi gefur biskupaparið en fær í staðinn kannski hennar reit á G4 fyrir rittara sinn. Var að leika sem rittara B6 svona. Já, hvað er rittara B6 síðast? Já, rittara fór á H2 svo klefur eftir rittara B6. Þú Jóhann er reynda með þennan ritt hérna. Hjörvar setur press á AP svona, fá Jóhann til að hérna, já. Þú clarify the situation, svona aðeins að hérna, sína spilinu á dróningaði, hvað ætlar hann að gera? Ætlar hann líka A5, ætlar hann að drepa B5? Hann líka drótt. Já, bara hvorugt, hann líka dróning H5. Ok. Eigir hérna, einhverja möguleika hér, á einhverju skákum. Nú velti ég fyrir mér ef að Hjörvar leikur bara rólega hann leikur drottning G7. Ég var að hugsa bara kongur G7 og kongur H8. Já, leika bara hérna, konum hér, það er enga skákir. Já. Og þetta lítur kannski hættar út en þá bara á dróningin enga reyti. Þetta er svona liggja beint við en drottning G7. Jú, valdan einhverju reyti. Hann kemur með rittara samt. Og þá hrókur E6, já, valdar þetta á hlið. Fyrir hann hinum við. Já, hann valdar á hlið. Valdar allir þess að reyti hérna. Og þá drepið á B5. CB80. Og hrókur á hérna. Allar á línuna. Biskup B8 myndi valda allt en þá kannski getur þessi vaknað allt í hennu. Já. Hann leikur þetta kannski B8. Það hlýtur Jóhann að laga hann á biskup. Þess maður er svona líklegast. Já. Sjá, það ná eitthvað. Inni skákinni, hrókur eða. Já, rittari E5 kom síðast. Nú er hvíta drottningin frjáls ferða sinna af H5. Hinn rittarinn getur komið inn á H2 og G4. Ekkert sérstaklega spennandi fyrir Hjörvar að þurfa að drepa á E5. Nei, þá algjörlega losnar hann þennan. Já. Leikur hrókur finnur 8. Helsti akkilesar hæll stöðunar er þessi biskup á B7. Já. En samt svona... Heldur stöðunni kannski saman Já. En er ekkert svona nægilega virkur. Hrókur sé, nú drepur hann. Já, mér finnst mér eins og Jóhann Það er hafi... mikið press á F5 að Jóhann hafa aðeins snúð á hann í. Já. Nú er þessi riddar að fara að fljúga inn hérna einhvers staðar. Já. Algjörn drauma heimið, þá getur þetta enda mjög vel fyrir hvítan. En hvað? Þá var þetta D7 strax, vinna að vinda P. Þá kemur samt rittari H2, það ekki? Jú, það er til dæmis allar að vinda P, þetta er H2. Þetta er F5, þetta er G4. Og það er þess að eiga. Já, og þessi leppur hérna svolítið leðileg. Það er spurning hvað Hjörvar gerir í stöðinni. Hjörvar eins og áður, þetta óþekku við að vera í mynd svona. Já, og erum búin að áminna menn að reyna að fylgja því en þegar menn byrja að fókusera á stöðunar þá verður það erfitt. Síðust Arnar að vera að þjarma hérna mögulega Guðmundi, en já, þessi skákun er skemmtilega líka. Já, Kemur hérna, við getum skiptið yfir, já skiptið yfir. já, kíkja örstutt, sjá svona hvernig það þróast. Við erum komin með það hérna. Bjarni 5 síðasta leikur. Sem Arnar er komið með svona þetta batteri, svo kallega. Já, erfitt við eiga og með mun betri tíma. Fótar hérna
Mátáturinn hann hvítur svolítið bundið niður en vill koma núna á 1 og rekka hann í burtu. Nær því eftir kongur 1-7, biskup 1-2. Þá kemur hann C3 og sjáum að DP er mjög hættulegt. Hann hóttar bara íta því að ná fram kúnulega kónginn. Getur hann að leika biskup G4 og fara með drottningun inn á B5 til dæmis, eitthvað svolítið? Það er að fara hér og komast eitthvað inn í dráskák. Kannski biskup D3 bara og drottningin fer ekki langt. Hann getur fara á G2 kannski. Það verðist mjög erfitt á Guðmund, sérstaklega á tímanum leikurinn F3 reyndar. Hann er að stjaka við þessum biskup en það er sama, þetta DP er Og það er að koma. Þetta verðist, já. Og biskupinn fer bara tilbaka á F4. Já, Arnar er ekkert að stressa sig á þessu. Já, ég er svona tilfinningunni eins og það hefði verið mistök hjá honum að vera að hreyfa þetta F. Þegar nú voru rosa veikur annar. Já, nú er kóngurinn ennþá veikari. Virðist ekki hafa neitt tíma í að fara í neinar mótspilsaðgerðir. Það verðist að vera svona, Já, hvað? Biskup H5 er svona inn að desperation in a station. gera það. Kemur þá kannski dróning C2 bara skák. Dróning E2 er ekki bara D4. Já. Það setur sko kongur G1, má hann það? Sleppur hann með það? Sleppur það. Það er skákar D2, já. Ok. Má sjá, bara bestíð, D2, D4, og þetta D3. Eitthvað D2. Er hann ekki undan bara, dróning E2 má ég dreipa. Hérna, biskup C2. Kongur kemur hér, hérna, D3. Biskup eitthvað, D2 og Einmitt. Dróning D2, hann fer á Gunnar 1 hérna. Og dróning skákar. Nú er spurning ef að Finnur dróning ef Arnar drepur á A2 hvort að drottning F7 sé hættulegt eða ekki. Hann drepur á A2, leiður dróning F7. Kongurinn fer á flakk. Metur það kannski þannig að hann sleppi út úr skákunum en En gera hann það. ég er nú ekki svo viss um það. Hann getur skákað hér og hér en að kongur fer alltaf lengra. Og ef hann fer upp á ef hann fer á hvítareit og hleypir biskurinn minni þá geta hann bara lent í vandræðum. Þarna þurfti Arnar kannski að nýta tíma. Já. Hann flýt sér á mikið. Nú getur við skákað á G7. Tökum þennar reitt. Ef hann fer hér þá tökum við þennar reitt. Annað hvort þarf hann að leiða þraskákina eða hleypa biskurinum inn. Er Arnar með eitthvað svona viðbrögð? Er hann eitthvað fyrsta hausinn, hann fer á C7. Hann heldur höfuð en Dróning E7 skák. Kongur B8. Kemst hann út á A6? Hann gerir það kannski. Jú, kemst hann ekki brot á A6? Segðum við að hann getur sloppið þar, já. skáka D8 sem hann gerir, kongur B7. Hann á einhvern skák á Skák, kongur A6. Það er komið. Hann skák Hann getur ekki biskup E2 frá skák, biskup E2. Og hann finnur það. Fallið taktík hjá Guðmundi tryggir sig í jafntefli. Þetta var stórskemmtilegt. Hann varð að sjá þetta, vel gert hjá Guðmundi og nú er hann bara að fara að skáka hérna endalaust og það er tilbaka. Vel varist þarna Guðmundur. Þetta var gríðarlega sigla. Tryggir sig jafntefli hérna í Jafntefli, hefur verið skipta yfir þá á Já, er ekki. eina jafntefli hérna hjá Arnar og Davíð, spennandi skák. Nei, það fyrir ekki Arnar og Davíð, þetta er Guðmundi og Arnari. Já, er ekki, eru ekki samanlega það að jafntefli er Jú, það er, hvítur getur ekki telt upp að nýtt, þannig að það er bara fráleika. að kíkjum við á Já, 30, 5, Jóhann og Hjörvar og þarf að vinna hann aðeins upp hérna, Gunnar 4, já. reynum að fá hann upp á skýringaborðið. 8G4. Eins og staðan er núna þá er Jóhann líklega með yfirhöndina, hann er peði yfir eins og er. Veikpeð á B5 og D5. Smá mótspil hjá Hjörvari með skák á G4 en ég sé ekki alveg hvert það leiðir. Ég sé ekki betur en að það líti vel út fyrir Jóhann núna. Hann getur drepið sjálfur sér með hróka á C6 en getur líka með þess að drepa á H1 en þá kannski fellur riddarinn eða lendir að minnsta kosti í einhverjum vandræðum. D8. Það eru margir möguleikar fyrir Jóhann núna. Hann drepur á C6 með riddara. Býður uppskipt á C1 ég veist að með Hjörvar taki því að hann verður að halda hrókunum inn á, ég held að endurtafli sér vonlaust. Hróku G2 leikur hann, jú.
og þá hrókur G1. Svolítið passífur hrókur Jóhanni á G1 en hann er peðið yfir og getur leikið eins og B4 og svo riddari D4, peðið á B5. Það er ég loksins búin að náða í raskatu aðeins. Já. Nú skil ég bara með þetta svo rætt og það fór alltaf úr mynd hérna hjá mér. Býtum, kom G7 á. Svo riddari D4. Já. Við erum að segja að Jóhann, hann er peðið yfir, já, með góðan riddara hann á. Mjög góð riddara og hrikalegir veikleikar hjá Hjörvar með B5 og D5. Hann valda bara með hróknum hann að kunna teimur og fyrir bara að stað með kónginn. Já. Hann á B4. Getur jafnvel drifið á B5. Það getur gert Finnur 4 er kannski möguleiki hérna. Finnur 4 drifið, P-drifur, jú, er ekki möguleiki. Já, það er með riddara náttúrulega Já, það er náttúrulega með riddara líka. Já. Já, bara F4 og F4 getur verið mjög góð leikur og líka fær hann sko eftir F4 kongur F6 bara til G4. G4, já. Hann drifið bara B5, hann velur að Já, en það er nú líka alveg örugglega léttunnið sko. já, fyrir aftur á D4, já, þá er hann bara 2 P með þér. Það með konginn í skjól og ítur þessa stað einhvern Þú veginn. getur hann í G-peðinu, sérstu hróknum G2 og alltaf beisin. Alltaf basic, hann leikur Það F4. leikur F4 núna, já, kemur þessi leik. Já, koma þessi leikir. Já, nú G4, G5, þetta er autopilot. Já. Hér var ekki sáttur á svipinn og Jóhann virkar afslappaður. Ég held að ekkert sem getur komið veg fyrir að Jóhann vinni fyrir skákina í þeirra víi. Sérstaklega ekki þann sem að Hjörvar er búin að gefast upp. Já. Svakar skák hann hjá Arnari og Guðmundi, spurning hvort það komi ég eftir að koma í bakið á Arnari þannig að hvort hann hafi flýtt sér að drepa aðtöðu líklegast hefur á staði mun betur hefði átt að nota þessi tíma, það er 5 mínútur betur tíma Einmitt. tók þessi ákvörðun nokkuð snöggt að Guðmundi náði að halda í jafnteflinu. Eru þið byrjað nokkuð sinni? Nei, það er búið að gera klárt fyrir þér. Já. Nei, ég ætla að gera klárt fyrir okkur og erum við klárir í slaginn. Það er Arnar með hvítt á Guðmundi í seinni og Hjörvar með hvítt á Jóhann. Hérna, já. Kanski kíkt örstuð á stöðuna bara. Kíkjum á. Já, við þurfum að stilla upp hérna. Já, henda þessu bara á skjáinn. Staðan er svona. Já, sjáum að Guðmundur hérna komin í undanúrslit á móti Arnari. Guðmundur ræði Alexander Ólafur Mæi, hálfur hálfur. Mjög skemmtilega fyrirskákin í höfum þar sem að Alexander Ólafur fekk 2 drókningar en var mát. Svo fór Guðmundur nokkuð auðvitað áfram í seinni. Arnar og Davíð bráðabanni, mjög skemmtilegt. Og fyrir skákinn, Arnar hafði svart og gott frumkvæði úr grótgarðinum. Flýtti sig kannski of mikið í venjulegri stöðu með 5 mínútur betur tíma og Guðmundur náði glæsilegri þráskák með því að forna manni. Já. Skoðum til skák. Og Jóhann í mjög, þéttri skák sem ýmislegt gat gerst að þá leggur hann hér Hjörvar. Þannig að Hjörvar þarf að vinna með hvítu. Og já, Arnar hefur hvítt í seinni skákinni. Þetta verður allt saman spennandi og skemmtilegt. Við getum lofað því. Við lofum því, já. Stór lofar hérna. Já, við erum svona aðeins að stilla upp. Þetta gerum fljótlega. Já. Kannski örfáa mínútur í þetta. Já, klukkan var settar í gang 14:58 segir hér skákstjóri. Menn eru báðir tilbúinir að mega að byrja. Við séum einhverja skemmtisögur á meðan kannski. Já, ok. Já, Hjörvar verður að vinna með hvítu í seinni skákinni. Ef að spá fyrir byrjun, heldur að Jóhann fari í kongsindurinn? Já, nei, ég finnst að fari D4, það fari hann í D5 bara? Nýmsafræði. Nýmsafræði, já. Ég fyrir þetta reflex 7, einar 6, takk fyrir. Ok. Já, ég held að tefli, það er samt mikið verið að tefla kongsindurinn, ég veit ekki hvort að hann gerir það í þessari stöðu þess að vera búinn að vinna. Nei, ég veit. Arnar með hvíti seinni skákinni, er þetta spá fyrir fyrsta leikinn þar? Mér heyrðist þú vera með svo kallar kaldhæði henni. Ég er fastlega ráð fyrir seri 4.
Hann leikir reyndar eina fjöru í fyrirskákinu móti Davíð. Já, hann gerði það. Já, Já, fór í, já, Fílidor. Fílidor. En Já. svo teldi hann mjög góða skáki í bráðabarnum. Já. Já, Davíð gerði ekki stór mistök en Arnar bara nýtti sér allt sem hún var gefið Einmitt. og laða hann að velli með mikilli pressu. Já. Gaman að sjá hvað Guðmundur ætlar að bjóða upp á móti enska leiknum. Já, einmitt. Og við býðum enn það eftir að keppendur Já, það eru 2 mínútur þá ég hefi leik. gera sér klára hérna. Vorum búin að fara yfir úrslitin. Eins og við sjáum Alexander Ólafur Mæ sem vann sér þátttökurétt í undankeppninni í gær. Hann er dottinn út eftir tap gegn Guðmundi Kjartanssoni. Davíð Kjartansson datt út sömuleiðis gegn Arnari eftir 1-1 jafntefli, bráðabarna skák. Vignir Vatnar datt út eftir tap gegn Hjörvari, 1,5 og sömuleiðis Bragi Þorfinnsson datt út eftir tap gegn Jóhanni með sömu úrslitum. Nú, Guðmundur Kjartansson er ríkjandi Íslandsmeistari í aðskák. Hann vann sér sjálfkrafa þátttökurétt í úrslitunum. Já, það var Ekki að vera með í undankeppninni. hinn 7 þurfti að vinna sér rétt Já. í undanmóti sem hann fór í gær. Og það var ágætis þátttaka í mótinu í gær. Ég held að hann alveg farið upp í hvar 50 keppendur eitthvað svoleiðis. Leit nú ekki vel út með skráningu svona framagang, menn voru frekar rólegir svona afslappaðir í. Já, það er svona menn í ykkur jólastöði svona Já. bjarna sér til steikurnar og koma við. Já. Það vakti kannski mest athygli að sterkir skákmenn komist ekki áfram. Helgi Árgrétarsson sat eftir í 8. sæti. Já, það var kannski almennt séð þá voru nú nokkuð sterkir menn að komast inn. Það var kannski Alexander Ólafur sem var lettast þannig Já. með, að mér sýndist vænlegum Nonrad meðbyr í sjössmáti. Já, einmitt. Vann þarna síðustu 4 skákinar, 4 eða 5. Akkurat. Síðustu 4. Herri, við erum komin á stað, Arnar og Guðmundur, það er séri 6. Já. Hjörvar leikur séri 4 líka gegn Jóhanni. Þannig við fáum hérna námskeið í enska leiknum. Námskeið enska leiknum. Allt tilbaka hérna. Mér sýndist Arnar eitthvað að hrista hausina þarna eftir fyrstu leikina. Já. Ég veit nú ekki hvers vegna reyndar en Fáum 4 rautra þarna í enska. Hjörvar og Jóhanni. Þetta er svona Magnús Karlssonlegt. Já, Hjörvar hefur verið að tefla þetta afbrigði þarna með E4 dálítið Já. í hérna fjóraleik, E4 sem að Magnús, eins og þú segir, hefur telt. Biskup C5 rittarinn bara E5 var einhver hugmynd frá Magnús. Já. En svo líka bara þessi strúktúrar með PN og C4 og E4 og með rými og biskupana. Þetta er svona sami strúktúrinn og Magnús var að fá upp í skákanum með svörtu Móti Caravana. móti Caravana, er alltaf límaðabröðinu. Þegar þessu. Já, getur svo bara í róleg heitum telt upp að leika F4 eða D4 eða hvað það er. D6 að Jóhanni. Já. Ætlar vantarlega að skásetta biskupinn. Það var kannski tefla upp á eitthvað svona F5. Einmitt. Valdinu, hvítur og samanskapa, ætlar líka að tefla upp á að hýta F-peði. Hér var tefla þetta mjög hratt. Já. Ennþá með byrjunatíman. Einhver þannig að væntanlega að horfa á að leika F4, gera það. Gera það undir eins. Metið þannig, Jóhann drettur. Já. Kannski verður svartur að drepa í þessari stöðu, annars kemur bara F5 og hvítur er með svona tölvöld meira rými í þessu. Já. Erfitt samt að reyna að fara eitthvað að ýta peðanum með D4, E4 peð mjög veikt. Já, hvítur er með, þetta er svona sterkur massi hérna. Það er erfitt að ýta þessu eitthvað áfram. Þannig að ég veit ekki hvort að svartur kemst kannski upp með það að vera ekki með peð á miðbarninu eða hvað. Nú getur þessi rittari reynd að hoppa hérna inn á 5-5. Já, hann heldur ýmsum möguleikum vopnum. Hann getur líka hugsanlega að fara á B4 og D5 Já. eða einhver Nú er þetta svartir þurfa að leika hérna C5.
allavega svona Hjörvar að bjóða honum upp á að gera það, minnst það kosti. Og eins og þú segir, Hjörvar teflir mjög hratt, hann enn á 10 mínútur bara. Já. Þetta svona í hérna, eitt að fáir skiptum þar sem að Jóhann með verið tíma. Já. Biskup D7. D7. Ég ætla að kíkja eldsnögt yfir á Arnar og Guðmund. Þar var, einhvers konar retibyrjun, ensku leikur sem þróast yfir retibyrjun. Já, Arnar London með skiptulitu. Já, Arnar fær sér frekar hægt í byrjuninni. Það var svona hans stíll. Já. En kannski að halda okkur bara á. Já, þetta svona róleri skák og svona Já. aðeins meira dýnamíkið fyrir skáki á Jóhanni og þeir var Jóhanni. Komnir einhverju leikir, Hrókur kom á E8. Ég líst nú samt betur á stöðuna fyrir Hjörvari. Já, ég verði að segja það sama, það er svona fleiri möguleikar. Svona skemmtileg dýnamíkið stöðinu og hann er að fara að skemmta sér mögulega á F-línunni. Já, við sjáum, Það er D2 og svo bara dobla á F-línunni. já, við sjáum líka að það er engin, allavega í augnablikinu engin peðagegnumbrot hjá svörtum, þannig að ef að Hjörvar eins og Ingvar segir leikur drottning D2, tvöfaldar F-línur, Hrókur F2, Hrókur A til F1 eitthvað líka. Þá er engin skotmörk á miðan og engar aðgerðir kannski fyrir Jóhann. Þannig að það er spurning hvernig Jóhann myndi svara því ef hann myndi leika bara. Já, ég svartur ekki að tella á passi til henni, eða hvað? Finnst það sko. En drottning D2 kannski, það er G4. Þarf hann að byrja á að leika H3, hefur hann tími í það bara. Já, bara, já, undirbúið aðeins. Hann leikur drónum D2. Gerir þetta. Já, þetta er G4, hann dreipar hann bara. Já. Við getum nú meiri segja sko, rittar G4 drepa og G4 biskup drepa rittar C6 og tekið á A7. Geta alveg lyft þetta hérna. Já, ég er bara að fara að einhverja pöttu veiðar. Já. Drónum D7 kemst alltaf á 10 eða eitthvað. Og C6 byrst upp í B6. Mögulega. Já, hann leikur rittar G4 sem. Hann sér allavega ekkert betra Jóhann í stöðunni. Þetta drepi alveg leið. Já, býtum alls ekki missa svartildabeskupin. Hvítildabeskupin svona, já, bak við peðamúr, þannig að það er frekar að missa hann. Það er spurning hvort að Hjörvar fari í þessar aðgerðir að drepa á A7 eftir rittar C6. Já. Það þarf að reikna kannski aðeins. Nota tíman hana. Hjörvar eitthvað að gretta sig. Væntanlega allt rólegt hjá Arnar og Guðmundi. Já, þetta er bara svona típiskar rétt tímanumverkar. Það er 4. Já, hann drepur ekki á A7, hann leikur Hrókur F2. Já, fyrir svona var farið sleðina, við höldum að geta, ég vil bara dreipið hérna. Þá er aftur planið hjá honum á tvöfalda F-línunni og eiga inn í leikinn svo rittar F5 eða svoleiðis. Og drottningin á D2 og biskupinu E3 hafa augað með peðinu á H6, það er svona vofir yfir. Fórn einhvern tímann. Þetta er svona kannski ekkert sérstaklega skemmtileg staða fyrir Jóhann að tefla. Það er einhvern veginn svolítið aðgerðlaus í þessu. Akkarinn á D7. Já, Hrókur F2. Þetta er svona, já, auðvitað að tefla, þannig að Hjörvar líklegast heldur betur tíma hérna eitthvað fram eftir miðtafli.
Myndi maður halda. Já, ég ætla einmitt að segja allir, Jóhann þurfi til að leika bara F6, það er Já, gerum það. ég ætla að tóna vel með hvítröðum Já, það er þetta fyrir rauk fyrir því og kannski er þetta bara svar Jóhanns við þessu að nú náttúrulega kemst Hjörvar ekkert í gegn nema með eitthvað piða gegnumbrot og það er ekkert svo auðvelt. Nei, Eða náttúrulega fórna. ég hlaupið að því en nú undirbýr hann að leika hérna hróku G3 sem hóttar hátur upp á H6 Rittarinn hoppar hann á E5 Nú getur hann leikir Já, fyrir á G3 Í kostur og gallar, hann er aggressífur hérna en að sama skapi þá kemst hann ekki tilbaka í augnablikinu Alltaf valda hérna, biskup og rittari hérna, þessi reytir Kongur H7 Já, kongur á sig. Jóhann, ég var einmitt að hugsa að Jóhann varðilega leika kongur á sig. Rittari G4 hafi kannski verið hægt að taka á H6 samt og Já, og Petri búið þá það var bara H3 og H3 eða jafnvel þetta er F5 bara já, eða rittari F5 einmitt. Hér og örgulega að drepa og svo bara H3 Já, og á ekki eins og H5 það veistlaði með kóngsagnum hjá hvítum en Já, kongur H7 list frá nokkuð tíma já, nú bara spurning hvernig Hjörvar kemst í gegn ef það er hægt. Já, það væri kannski gaman að koma Hiljarsóknum yfir en ég síðist bara svartum kannski geta að leika í G5 í Já, þessum stöðum og svona halda hvítum í skefjum hann hendur rittarinn minn, hittur F5 já, hann dreipur undir eins og hann dreipur með peði Já, ok hann dreif með peðinu, ok. Þetta nú við, já, ok, hann heldur náttúrulega valdunni hérna það er engin taktík með rittarann Nú getur maður að fara svona að sjá fyrir sér einhverja fórnir að H6 undir einhverjum kringumstæðum og Já, mát með tveimur hrókum en það er kannski erfitt að búa það til. Ekki nema hrókurinn fara á F4 og fara á E4 í augnablik. já, við erum að reyna að stilla upp einhverju svona Já. Drepa henni á H6 og dróknundur yfir H6 og henda hans yfir Þetta er svona það sem maður sér fyrir sér. Ég var að leika drottning D7. Ég gætir á F5 peðinu. Drottning E2. Vantarlega er hann leiðin á H5 núna og með sömu hugmynd að hafa hrókinn á F4. D5. Já, reynir hann loksins að búa sér til eitthvað mótspil. Nú bara spurning hvað eru á undan. Já, mér finnst þess að Jóhann sé nú með stjórn á þessu nema við eigum ykkur hérna D4 ykkur starf á réttum tíma Ok, við segjum bara núna drottning H5 H5 með þetta skýringaborðinu. Hvað þá? drepið D4 Hann er enda búinn að drepa D5. Já, Ok. það var það sem ég var að hugsa það er eitthvað svona Eitthvað töfrabröð. sett ekki núna jú, hérna eitthvað svona sem að varum að sjá fyrir okkur Hann drap á D5. hann drep bara D5 já Þá er drottningin alltaf farin af 700 röðinni. Þannig að núna þá fara að vakna ykkur svona G7 möguleikar en það er nú kannski ekki meira en þráskokk allavega með rittarnir á E5 og valdur hann G6 reitin. Þannig að D4 það spurning, er hann ekki rittin að valda allt hjá F7 bara? hann er búinn að leika D4. Þannig að fer hann í uppskiptin eða fer hann á F7 það getur alltaf að þynga svolítið hörðu uppskipti hérna Já. og með stöðuna í viðrauninni þá
En það er kannski svona eitthvað sem hann ætti að sækjast eftir að skipta upp. Hann Já. gerir það reyndar að sé 4. Hann hefur þeir virðist góð tök á stöðunum núna. Drottning G4, hóta máta G4, Móti G7. fría það biskupinn í leðinni. Já, þannig að nú getur hann eftir til dæmis hrókur eða drottning F7, já, getur hann líka byrju 7, haldið þessu biskup. Mitt. Saman drottning F7 virðist það að vera nöðsynlegur af því að það eftir einhverja hróksleiki þá mögulega fórn á Já, fórn á hár. 6 eitthvað leys. Já. Og það er snött eftir drottning G4. Það er mögulega geta fórna hér, já, drepi, skák. Allavega ef það sett hennar hrók fyrir þá er það átt. Nú viljum hinn hróki líka, hann fyrir á F4 reyndar hérna eftir drottning fyrir 7, biskupinn fyrir 4. Aðeins virkari, skilur hennar reyndar eftir onni. En það var kannski að, já, C6, já. Benni var ekki onni, en jú, hann hefur allan varan á. Ég er að finna eitthvað þvingað fyrir hvítan í þessu. Já, hann alltaf valdar aðsvíkpið og hóttar núna að drepa A3. Nei, hann hóttar ekki að drepa A3, það átti að biskup D6 núna. En nú var biskup D6, það var ekki biskup D6 á það. En hann hóttar engu. Drottning F3, það spurning hvort það leikir drottning D5 bara. Það gerir það. Gerir það. Halda þessu. Hér var alveg döðdæmdur eftir drottningarskipti þannig að Hrókur G6 núna, hóttar að drepa H6. já, hrókur D6, það var það leikur. Þetta nú við. Það verðist að mista af þessu. Var hann eitthvað að fíbla þarna? Einhver jævelgang. En nú var biskupinn bara H6. Þessi hófur alveg yfir. Mjög Af því að óþægilegt. þetta er bara mát eftir drottningdrepur. Getur kannski leikið, nei, getur ekki einu sinni leikið kongur H8, það getur drepa samt. Ég meina, hvað hann? Hvað ætlar maðurinn að gera? Fyrst að hafa snúið bara allveg á hann. Er eitthvað viðbrögð? Jó, hann er alveg gjörsamlega afslappaður. Eins og oftast nær. Hjörvar hristir hausinn. Gretti sig. Er þetta svona Nakamura taktar? Já. Munn eða Já, fyrir já. þá að hrista hausinn eitthvað? Ég veit. Það líka að sjá það bara. Ég enga vörð. Ég verður bara aukna það. Jó, hann er með einhvern svip á sér þarna. Það verðist hann bara að vera óverandi. Já. Sýnist mér. Já, hingur maður sérna. Vantarlega þau eru svona skipt yfir á hina skakinu, ætla aðeins Já. að vinna hann upp með hann. Jó, hann bara gaf þetta. Það gaf þetta bara, já. Magnað. Það var ekkert við þessu að gera. Og við þið skiptum þá eldsnögt yfir á Arnar og Guðmund. Mikið leitið á þá lengi. Arnar með hvítt hérna jafnt í liðum og Arnar herjar á peð og B4. Misliti biskupar í þessari stöðum. Kannski ekki mikið hann að segja þannig en F5 er áhugaverleikur. Nýtist það hrókurinn á hjartaður og valdaður og já. Biskup F6. Veikleika D4. Mér sýnist þetta nú vera í jafnvægi. Verðum að leika drottning F2 til að valda peðið. Þá er kannski hægt að drepa bara F5. Arnar er með tölvöld betri tíma eins og oft áður en virðist það að vera að koma sér í smá vandræði hérna sem maður hýttur þessi. Já, síðustilega biskup F6 segir ég. Já. Já, ég var að vera með drottning F2, þá bara E-dreipur F5 og hvítu virðist vera að tapa peðið. Já, getur ekki drepið út af þessum og stróni líka. Já, leið á D4 fellur þá fellur C5, þannig að þetta er svona smávís. Hvað gerir Arnar hérna eftir? Biskup F6.
þeir ætla að draga létti hjá Jóhann og Hjörvari. Já, þetta er Bráðabann, móti. þegar þessi skák er búinn. Já, á að hinga eftir þessari. Já. Ok. Þannig að við náðum þá að fylgjast með þessu. Já. Til enda. Já, var ekki Arnar að teygja sig aðeins með að leika F5 þarna? Jú, sýnist það nú. Það er ekki bara að sætta sig við, já, svona skipta hlut eins og líklegt kannski í þessu stöðu. Já. Allt í einu, sko, í stæðan fyrir að Arnar sig með einhverja hótanir eftir F5, þá er Arnar allt í einu bara komið með skyndilega 2 veikleika, þess að D4 og svo peða F5. Og við sjáum eftir er bara E6, þá var þetta skjótin skák á D4. Og Guðmundur vinnur peð. Og Arnar hugsar. Og hristir hausinn. Hann er ekki sáttur við sjálfan sig hérna. Hann gæti verið að lenda í algjörum vandræðum af því að ef að D4-peðið fellur þá er líklegt að C5-peðið gerir það líka. Nú er farið að kosta hérna. Fyrir skákinn, þar sem að Guðmundur náði Já, heldur betur. nánast kraftaverk á jafntefli. Ég sé ekki betur en að hann verði bara hreinlega að gefa peðið F5 og halda vald á D4-peðinu. Ekki nema hann eigi eitthvað törf eða þessu. Hvítur er að tefla upp á jafntefli, það er nánast eina sem er í boði. Það er svona okkur ljóst. Já, þetta er ekki gott. Svona finnir 4 eða það er kannski svona aktífast eða hvað. Já, alltaf ekki. Drottning F4, E-dripur F5. Drepa á E8, hrókur F7 eitthvað slíkt, reyna Já, að vera aktífur. einmitt. Hrókur F7 segir. Já, það er nú kannski. Ok, hann leikur drottning F2, heldur valda á D4-peðinu. Það gæti verið hér að hér, það er spurning hvort er. Já. Það var spurningin hvort hann fari yfir á A-línuna eða fari í uppskiptin. Já, hann á aðeins eftir hérna 8 sekundur. Já, þetta er ekki gott. Hann hefur bara Það er erfitt að vinna svona út úr þessu. hálf frosið þarna á klukkunni, sko. Hann drepur á F5. Hann fer í mótspili, já. Get ekki séð að það sé skynsamlega ákvörðun. Nei, hrókur H það er jafnvel betri að vera getur. Það eru fljótt veikur hann niðri held ég. Spurning hann drepur þetta. Vantarlega með dróningu. Já. Það sé að spá í einhverjum, já, skjótan einhverjum GSS-leik eða eitthvað. Hvítur er svo rosalega aðgerðulega sem hafa lengar hótanir, hrókurinn er óvirkur á A-línunni. Já, það er eða tími eitthvað svona, sko. Það ná ekki einu sinni hrókur A7 til að setja einhverja pressu hérna, sko. Nú getur til dæmis komið kannski drottning C1 og hrókur E1 í kjölfari. Hann getur kannski reynt að styrkja kórstöðuna fyrst eins og það er með G6 eitthvað svoleiðis. GSS fyrst. Já. Byrjar á drottning C1 og hugmyndin kannski á G6 fyrst og svo hrókur E1. Það er bara að falla tíma. Já, það fellur. Arnar fellur og Guðmundur fer áfram 1,5 í úrslitum. Það er ekki verið úrslit, það er ekkert flóknara það, en þá er bara eftir bráðabannið. Við sjáum hérna, Checkmarkið hjá Guðmundi komin áfram. já, við höfum eftir á bráðabannaskák hjá Hjörvari og Jóhanni, það var skemmtilega viðreign með þessu. Já, það er fljótlegt aðeins að hlusta á hérna. Já, það er það. Þeir eru að fara yfir þetta er sérst Armageddon, 5-4, Já. engin viðbótartími.
Ok. Gunnar er að draga hérna. Og að draga lit í þessari skák. Eins og við vitum í brabantsskákunum, svo sem með hvítur verður að vinna svartum duga jafntefli, en hefur verið tíma. Bíðum eftir að fá upp. Já, Jóhann verður með hvítt í bráðbánunum. Jóhann með hvítt, já. Jóhann 5 mínútur og Hjörvar 4 mínútur. Ok. Þeir ætla að hefja leik 15-25 eftir 4 mínútur. Mhm. Þannig að kannski spurning að við tökum okkur 2 mínútur í pásu. Já, við lefum okkur það. Tökum smá pásu og komum aftur eftir 23 mínútur. 2-3 mínútur, já. Þannig. Það komið þið tóninu á ég. Og við hlættum. Það er alltaf að verða klárt fyrir bráðbanaskák Jóhanns og Hjörvar sem hefst bara Innan skams. innan skamms, já. Hálfa mínútu eða svo. Jóhann hefur hvítt, hefur 5 mínútur, Hjörvar svart og 4 mínútur og Jóhann verður að vinna. Hjörvar fer áfram jafntefli eða sigurinn. Já, við ekki mæta ykkur því aftur, það er engin viðbótartími, þannig að tíminn Einmitt. gæti skipt höfuðmáli. Já. Þetta er alveg svolítið, það alltaf situr í mönnum, menn eru vanir að hafa viðbótartíma, þannig að menn hafa skipta rosalega mikið um tempo að fara yfir í viðbótartíma lausa skákir. Algjörlega, sko. Og þeir sem eru af okkar kynslóð að ólust upp við að tefla svona skákir, þeir vita það að maður er bara döðdæmdur ef maður er í komin tímalag. Já. Það er ekki, það er nánast ekki engin möguleiki að lifa af að fara mjög langt niður á tímanum.
En já, klukkan er orðin, þannig að mér sýnist þeir vera klárir. Já, Já, með kvítana, við erum Og- komin í mynd. þetta er farið af stað. Klukkan er komin af stað, 1:04. 1.4 series 5. Og við fáum vantilega nætur afbrigðið, ætla ég að spá. Þeir sem að fylgjast vel með, hafa kannski fylgst með fyrirlesturum Anne Skiri nætur afbrigðið nýkomum út. Já, Yfirgripsmikil. svo kallar Chessable vef, gaf líka út frönskuöldina. Mjög góðar hérna. Góð norsk í hánum sem hægt er að mæla með. Jóhann teflir þetta afbrigðið með riddara F3. Ég hef stundum telt þetta sjálfur gegn nætur afbrigðinu. Og eiginlega eina plan hvíts í þessu er að tefla upp á D5 reytin. Það leika hróku D1, biskup D5, drepa á F6, koma riddara á D5. Það er svona grófum dráttum plan hvíts í þessu. Svo G5. Og það er mjög oft sem að hvítur fer í ferðalag með riddaran á F3, getur farið yfir á D2 og þaðan á F1 og E3 og svo framvegis. Svona frekar einfalt plan fyrir hvítan. Hvítur leikur bara A3 núna, stoppa B4. Hróku D1, riddar D1, riddar F1. Það er planið, myndi ég halda. Ég er svolítið hissa Hjörvar að leyfa uppskiptin á hvíturöldabiskupinu svona auðveldlega. Já. Hjörvar teflir mjög hratt. Já, hann þarf að vinna upp tíman. Eru þeir með viðbótartíma? Nei. Já, þetta meina að Jóhann hafi telt svona hratt. Hvernig Sem er vilt stilt, getur það verið. gat Hjörvar verið yfir 4 mínútur? Þetta er greina vilt stilt, sko. Það er viðbótartími, sko. Það er hvað, fekk hann ekki tíma hana? Jú. Virðist vera viðbótartími, við ætlum að kanna þetta. Jón er búinn að leika riddari D2 eins og ég sagði. Planið þá er að fara með riddaran yfir á F1 og E3 og reyna að komast á D5 reytin. Ef hann nær því þá getur hann verið mjög sáttur. Eina sem hann þarf að hugsa er að E4 er í uppnámi á eftir meðan drottningin er á B7. Þannig að H6, hann getur alveg strepað á F6 núna. Hann gerir það. Svo spurning hvernig hann ætlar að koma riddaranum á D5 meðan á F1, já. Hann getur líka að fara á G3 með riddaran. Hjörvar heldur í opnu að geta leikið kannski í D5 einhvern tímann. Nú sjáum við eftir riddari E3 og fellur F4, þannig að hróku D3 kemur fyrst. Ætla sem vantilega að tvöfalda deilunni. Ég myndi frekar velja að hafa hvítustöðuna í augnablikinu. Hjörvar náttúrulega með eitthvað mótspil á drottningagnum, hugsar B4 til dæmis. Nú Jóhann gæti alveg leikir hrókur að D1 eftir svara B4 með dráp á B4 og leikir riddari D5 og dreipur sig með hrók á D5. Sér þá góð tök á hvíturreitunum. Það er sem að stöðu típa sem að hentar Jóhann ágætlega. Já, ég veit ekki hvað gerist í framhaldinu, sko. Það er náttúrulega mistök að viðbótartími í gangi, sko. Já. Er viðbótartími eða hvað? Já, það eru mistök Já. í uppsetningunni. Eru hvað, 1 auka sekúnda, 2 auka sekúndur eða? 3. Það er 3 sekúndur, já það er inni ennþá. Já, þetta er ekki... Ok. Ég held að vera, ég veit ekki hvort við erum að stoppa þetta bara. Sjáum hvað dómarinn gerir. Þetta er náttúrulega ekki lölu Armageddon skál, samanskapið er ekki dómar hérna, ég veit ekki hvað. Við ráðum litlu. Það var litlu með það. En Hjörvar dreif tilbaka með drottning á B4 og dómarinn hefur gripið inn í, Já. stoppa skákina. Þetta var hlusta á hérna. Já, þess að skiptið við bara okkur á meðan þegar að finna út úr þessu. Hvað er að gera með tímamörkin? Hvort það er hægt að laga tímann og byrja aftur eða hvort það er hægt að byrja aftur í sömu stöðu, ég veit ekki hvað er hægt að gera. Við erum spenntir að heyra eitthvað. En við förum eldsnögt yfir stöðuna eins og hún er núna. Guðmundur Kjartansson búinn að tryggja sig áfram í úrslitinu. Já,
þeir verða að byrja aftur bara, þá var ekki mistök að þegar tíminn var stilltur þá var viðbótartíminn eftir. Ok. Ætlarðu að byrja skákinn upp á nýtt eða eitthvað? Það er eiginlega ekki stætt á því að halda skákinn áfram. Þeir vita þessu þannig að þeir þurfa að byrja aftur. Ok. Smá óstuðu en teltu þriðasettið eða? Nú veit ég ekki meir. Því að Arnar er ennþá inni, sko. Já, þeir verðast alltaf að byrja að tefla skákina aftur sem að setja nú strik í reikningin. Já. Setja heldur betur strik í reikningin. Ég er búinn að sleppa. Já, þetta setur í reikningin, það er leiðilegt að en svona mannleg mistök. Já, já, gerist. Þetta gerist. Ég held nú að þessi dag hann verið bara já, veit það ekki. Getur settur eitthvað betur eða eitthvað? Já, hvíti rittarinn á leiðin á D5 og sjáum þetta aftur hérna. Já, þetta er Eins og þetta er hvíti rittarinn á leiðin á D5 og hvíti verið stað góð tök á stöðinni. já, hinn möguleiki var bara að stilla klukkuna, ég veit ekki hvort að það Já. er hægt, sko. Einmitt. Þetta er alveg, eins og við segjum, úr okkar höndum, við ráðum engu með þetta. Það er dómarinn á hliðarlínunni sem að stjórnar fyrirkomulaginu á þessu. En skákin átti vissulega að vera tefld með engu viðbótartíma, 5 mínútur hjá hvítum og 4 hjá svörtum og það náttúrulega hlýtur að vera svörtum í hag að hafa viðbótartíma. Já. Jafnast nú fljótt út, þannig. Já, það er svörtum í hag, hann hvítur kannski reynir að pressa með þetta á tíma, sko. Einmitt. Já, hvað ætlum ég á hérna verð Já, mér sýnist skákið er komið þá undir 7. umferðina. Ok. Nei, ekki hafinn. Og er það niðurstaðan að þið byrja bara skákina frá byrjun eða eitthvað? Nú komum við hérna aftur. Ný skák. 5 mínútur hjá Jóhanni, 4 hjá Hjörvari. Og þá vonandi engin viðbótartími núna. Og þetta er farið að fara af stað. Það var bara spurning hvort að Jóhann breyti eitthvað til. Já, þetta er Klukkan gengur á Jóhann. nú er eitthvað þessi. Já. Bíðum bara meðan þeir eru að finna út úr þessu. Klukkan er farin Þetta aftur er af stað. eitthvað Jóhann ekki. Er einhverjum hnökrar á þessu hjá keppendum virðist vera? Ítt á pásugunar og hafa þetta reddi aftur. Við erum að sjá þetta síðan 30 á skjáni hjá báðum. Þú getur farið bara að sé skjáin hjá báðum. Það eru smá hnökrar að koma þessi gangina. Má sjá. Hvað er Jóhanna? Hér var það með rétt að skakana. Við erum að bíða aðeins eftir keppendum. Já, Hjartarson og Hjörvar Steinn Grétarsson. Ein skák sem segir til um það hvor fer í úrslitin gegn Guðmundi Hjartarssoni, ríkjandi Íslandsmeistara.
Það sjá. Segir þér eitthvað að gerast í þessu? Nei, þetta er eitthvað. Jón og Hjörvar virðast vera að gera sig klára. Ok, það er búið að endurstilla klukkuna. Ég opna hérna, round 7, já. Og hittar að play. Þá ætti þetta nú að fara að bresta á loksins. Hittar að play. Jú, ítt á back aftur og ítt á hinn play. Einu sinni back. Og íttu hérna að fara 7. Er þetta þá komið hjá okkur? Síðan þetta vera að ganga. Ok. Þá býðum við eftir að skákdómarinn setja klukkuna af stað hjá Jóhanni. Þó að sé komin örlítil reynsla á Tornelo-vefinn, þá var nú samt svona menn að venjast ýmsu. Þá er þetta nú farið af stað og Jóhann Það skiptir við. Það skemmtir Ég Jóhann, gjörði. ekki já, ok. Við erum hægt að hafa eitthvað annað núna á móti þessu systemi hérna hjá. Hann fyrir aftur í drottningarindur en bara með biskup D3 og B3. Róleg taflmennska eins og við sáum áðan. Hann vann nú aðra skákina í atskákunum í þessu. Nákvæmlega sömu uppstillingu. Þetta var skákið sem ég vann, já. Æ, Já. er þetta við 4? 71, já. Mér finnst hún ekki að fá neitt sérstakar stöðu til byrjuninni en hérna tók svona yfir í miðtöflinu. Nú leikur riddari E5 snemma. Spurning hvort hann ætti að leika F4 en Hjörvar bara drepa með biskup og leikur drottning E7, já. Þá F4. Ok. Hrókur D8, vantilega drottning eitthvað hjá Jóhanni núna. Nei, riddari F3. Svo var hrókurinn á D8 hjá Hjörvari, hann hefur svona auga með drottninguna á D-línunni. F6 brýtur upp hliðarstöðuna. Drottning C2 og riddari D7 sem strax Hjörvar reynir að tefla þetta hratt, hann er náttúrulega með verri tíma. Biskup A3 leppar riddarinn á C5. Hrókur F8 strax. Það tefla þetta báðum mjög hratt. Mikilvægt að halda tempóinu í þessu, eins og við höfum komið inn á áður. Engin viðbótartími, að vont að gleyma sér. Þessi leppur er svolítið leðileg, þarf hann að fara úr henni kannski? Já, það er eftir að við þetta. Nú hótar hann að drepa, já ok, hann leikur drottning F7. Það strappa F4, nú drefur hann C5. Já, hún er í H7. Hún er í H7, já. Ferðir. Ok, hann dref með peði og þá getur Jóhann drepið á E4. Hann drepur á F6 fyrst.
og nú fara að reyta á E5 fyrir rittarann. Það lítur mjög vel út fyrir Jóhann, myndi ég segja. Nú hotar hann drepa F4 og C5. Já. Ég held að Hjörvar sé ekki sáttur við þessa byrjun. Og hann er ekki að vinna upp tíma heldur. Nei, alls ekki. Jóhann komið vel út í byrjuninni. Hann er 6. Okay. Við sjáum drottning C4 skák, það kemur biskup D5, þannig að hann drepur bara C5. Með fullkomin tök á stöðunni, biskup A6. Svo er F1. Já, og drottning H5. Hóta við að drepa D1, en ég hef nú bara svona tilfinningun að þetta sé bara H3, styrkja kongstöðuna. Já, ég sýnist hvítur hafa full control. Já. Stöðu. Það er eitthvað sprikl. Ég meina hann drefur bara, hann leikur bara kongur H2 skynsamur. Svo hann drottning drefur C, svo ætlar hann drepa E3 með skák. Hróku D2 hóta máti. Hróku G1 valdar allt og nú er drottningin hvítið alveg frjálsfæra sinna inn á E7 til dæmis. Eða drepa á C7. Hann loftar út. Já, það er bara ekki nóg. Það er bara ekki nóg, sko. Nú segir Björn að drepa A7. Og biskupin í uppnámi. Ef að drottningin svarta fyrir eitthvað. Hann er 7. Og A4. Hann heldur valdi á öllu. Þetta er bara... Það er ekkert að gefa neitt eftir. Biskup Series 8. Ég er ykkur mögulega kannski að drepa H3 í einhverjum stöðum. Mögulega. Nú er lagi, eða hvað? Það getur leikið drottning A8 samt. Já, Það drepa C7. Hann átti drottning A8 sem þess að hótaði á E4 líka. Hvítur hafa séð þetta. Kongur drepa drottning H5, kongur G3. Já, það er ekki neitt. Svo er þetta G4 bara. Þetta er bara E3, já. Já, býttu nú við. Býttu hrókur. 3. Býttu, ha? Nei, hrókur nú í, what the f... Hvað er gangið hérna? Þetta er algjör kljóðskapur í Jóhanni þarna. Drottning H1, þetta er bara búið. Vá, Þetta var ótrúlegt. Hjörvar er bara að vinna Þetta er þetta. algjörlega fókusinn. Þetta var hringalegt. Þetta var grátlegt. Og Hjörvar Steinn kemst áfram ótrúlega fljótt snerist þetta við. Jóhann með þetta algjörlega í hendi sér þarna. Algjörlega í hendi sér. Og við... Já, hann með kólinu tafl. Algjörlega hendi sér, það kom eitthvað smá sprikl hann Já, að drepa H3. Áttan að ráða við það, en... Já, þetta var... Ég veit ekki hvað skal segja, þetta... Ef við kannski, ef við förum örlítið tilbaka á skýringaborðinu og við sjáum kannski í stöðunni þar sem að Jóhann drap á C7 þá leist mér vel á leik eins og drottning A8. A8. Já, og hann á E4. Taka svo bara með skák á E4, það var er bara ekki bjarga deginu. Kontról á öllu. Já. Jú. Jú. Þetta hefði bara algjörlega klárað þar. Og Jóhann var með nægan tíma, Já. smá kærleysi. Já! Já, Hjörvar fer áfram og Já, við skulum fá uppfara hérna. ef við fá kannski stöðuna eins og hún er. Guðnason er, Hjörvar fer áfram hérna. Þetta er mikla. Mikil dramatík, en við erum komin úrslit. Hjörvar fer áfram eftir bragðbanskák gegn Jóhanni og Guðmundur og Hjörvar mætast í úrslitunum. Sem að, Hefja leik 15:50. já, það eru 5 mínútur í það. Þeir eru að draga hérna. Hvor drá hvítt í fyrir, Gunnar? Ég var ekki að fylgjast með. Gummi hvítt í... Guðmundur hvítt í fyrir. Það er Guðmundur okkar Kjartansson sem er með hvítt í fyrirskákinni. Og Hjörvar hvítt í seinni. Já, Þetta var þetta var ótrúlegt. mikil dramatík. Já, við nefndum hana eða svona töfald dramatík. Það voru hana mistök, skáttur og mistök að hérna Já, viðbóta tími hérst inni. Já, spurning hvernig þessi staða var hana. En
Já, Jóhannsson sem náttúrulega fekk kolunni tafl þannig að hann getur ekkert verið að segja sig á því. Nei, Hann fekk unna taflinn sem hvort er. Ef að hinn staðan var betri þannig að já, heillæti sinna bara voru liðið með Hjörvari að þessu sinni. einmitt. Og það sem þarf svona það tveir svona harðir skákmenn er að tefla bara hvað er síðasti blöndurinn, Já, síðasti afleikurinn, hvað lendir hann? Og þetta skiptið þá lenda hana. Já, teltum þriðja sæti, já, það er kannski ég held ekki. En það er kannski velun, ég spáði Arnar ennþá inn í. já. Bíðum eftir upplýsingum það hvort það verði. Eða Jóhann er farin út, sko, það er líklega ekki. En Guðmundur og Hjörvar hefja leik eftir 3 mínútur í úrslitum. Og mér sýnist áhorfendur vera spenntir eins og við. Já, þetta er búið að vera mjög skemmtilegt. Já, Það er lít síðan með svona hélt allavega með öðrum hann Já, já. þetta. gerum ráð fyrir því. Þetta var já það var ekki dramatíkin í þetta. Já, Guðmundur er ríkjandi Íslandsmeistari eins og við höfum farið yfir áður og nú bara er ég ekki nógu minnugur. Hjörvar, hefur hann unnið þetta? Þetta mót, Já, býtum við hann vann og Hannes einu sinni í beinni, var það Íslandsmeistari? það var bara Það var eitthvað annað mót, já. það var einhvers konar bósmót bara. Þetta var Já. mót sem var haldið í tengslu við hvað heitir það, meistaradagar eða eitthvað slíkt. Alveg rétt. Það var mjög skemmtilegt mót Já, og einmitt mætti gera meira því bara að hafa svona útsláttamót, þau eru mjög skemmtileg. en Hjörvar er ríkjandi Íslandsmeistari í hraðskák og netskák. Já. Já, þetta er að sjá. Þetta er gaman að fletta upp hérna með hann. Fjórðarsætismeistari Arnskák 2012. Já, það meðst að kosti þá. Minnstu kosti þá. Já, Annar eru þið. þannig að hann er unnið dagur. Já. Alveg, já, það verið sjónvarsálamandi Gunn Gísla. Eins og Birkir Karl bendur okkur á hérna. Þannig að já, hann hefur allavega unnið þetta tvisvar. Hann kom ekki slæga, ok. Takk fyrir að benda okkur á það. Við erum ekki alveg með þetta. Einn dag Kjartan sem segir Officer Random, hér verður bara bestur í öllu. Bestur í öllu segja menn, já. Já. Já, Hjörvar hefur sýnt það að hann er mjög harður. Erfiður við að eiga. Það er 1 mínúta í þetta hefis. Mér sýnist bæði Guðmundur og Hjörvar að vera klárir í slaginn. Hjörvar er að næra sig fyrir úrslitin síðan mér. Já, það er einnig í þetta hefist hjá okkur. Já, Já, sko, ákveða hérna hafa bara einsaga, maður svo tökum út Arnarsporið þá. Það var að Hjörvar, já, sko, þetta er bara það. já. Það er bara endursetja það, tilbúinir. Ég klárar í bátana. Já. Sem strákarnir síðan bara það líka. Já, nú fylgjumst við bara með einu borði, þannig að það verður á svona þægilega fyrir okkur. Ég hvort að menn sé búin að ná þeim niður. Hjörvar kannski hálfpartinn dottin út. Já, ég var nú eiginlega bara búinn að bóka hjá hann áfram þannig að Já, þetta var bara hann algjörlega búin að yfirspila hann, þessi leppun hana og hann bara peð og kóngurinn var í góða lagi. En við erum komin á stað. Já. Davíð 4, Rittari finnur 6, Rittari finnur 3, Einar 6, Gunnar 3. Það býtur nú á hvað nú? Lindan að setja viðbóttíma núna. Er skákstjórinn með allt niður í sig. Það með í frið. Já. Ég er bara... Ég er bara það.
Já, takk. Já, skákin stopp, eins og við sjáum, eins og áðan. Spurning hvort þetta er eitthvað að laga tímann. Hjörvar er nú ennþá bara að jafla einhverju næstu þarna, þannig að við gefum hennum tækifæri til að anda aðeins áður en að hún fara aftur af stað. Og tímamörkin eru 10 + 3. Það þurfum að passa að viðbótartíminn sé til staðar. Skákstjórinn finnur út úr þessu. Það er nú kannski eitt sem er gott við þennan Tornelo Ég vef. ætla að spyrja bara, vantaði viðbótartíma, hvað var málið? Já, ok. Já, það er að bjarga. Fengum það staðfest að vantaði hérna Mhm. klikkaði viðbótartími, þannig að það setið upp aftur. Kosturinn við þennan Tornelo vef er að skákstjóri getur gripið inn í og breytt inn á þessu. Já, það er kostur og gallar. Já, einmitt. Það er alveg fínir kostir og kannski stór kostur að hérna, þetta er svona í þróun hjá þeim, þannig að Já. þeir taka mjög vel við ábendingum og kannski er betra upp að móta utanumhald, þú færið umferðirnar og chess.com, þú getur ekki telt þess að tíman allir og alla á stærsta skákþjóðinni í heimi, það til dæmis er Mjög sérstakt. frekar glata og það var ekki verið að taka vel í ábendingar um þetta, það er sérst ekki sýnt þeim. Ok. Kannski eina sem maður myndi vilja fá inn á Tornelo væri meira svona inngrip fyrir eins og okkur sem erum að sýna frá þessu. Við getum ekki hreyft mennina til dæmis eða skýrt skákina rauninni meðan á skákinu stendur. Já, þyrfti að vera svona broadcaster eða svona útsendingar réttindi á skákir, eitthvað slíkt. Við þurfum að vera með annað borð svona til hliðar eins og við sjáum hérna fyrir neðan. Já. En, og við erum bara að tefla það upp, sko. Við getum ekkert náð inn í skrár og nei, einmitt. haft þetta sjálfkrafa yfir, sko. Það eru þetta ekki tölvumat heldur, það er kannski líka bara kostur. Já, ég veit að hérna að mótanefnd þessa mót svo annara móta hérna heima er hrifin á því að sérst menn get ekki verið að kveikt bara tölvumati á öðru skjá á skákninu sem er í gangi. Akkurat. Þannig að ef menn ætluðu að svindla þá tæki það mun verið tíma með þetta aðstofamenn og alls konar vissel, þannig að það á að vera svona Einmitt. nokkuð öruggt. Það er fínt fyrir okkur líka að áhorfendur geti gert tölvumati í gangi og séð að við séum að segja einhverja vitleysu. Menn verður bara að treysta því sem við segjum. Já, það er líka rétt, já. En nú spyrum ég hvort að Nei, Guðmundur er nú alltaf að breyta til hérna. Nei, það er teflaður örugglega saman. Já, við höfum það vantar að fara í aðra umferð. Já, gerum það. Og hvar eru það með þetta? Þetta var round 8 eða eitthvað. Ok, þeir eru farnir af stað aftur. Ok, og tíminn kemur. Tefla sömu skák, það var engin ástæða til annars. Nei. Það er enn og aftur drottningar innveri og Guðmundur leikur hrókur E1. Og drottning C8 valda biskupinn á B7. Við höfum séð þetta afbrigði mikið, sérstaklega í skákum hjá Alfa Zero, þar sem að tala var hefur náði að leika D5 og fórna peði. Já. Guðmundur fer svona hægar í hlutina. Hjörvar er ekkert að, hann fylgist vel með, sko, þannig að er kannski, já, drottningur innveri svona búinn að ná sér að streika aftur. Já, mér finnst þér að hann heldur allavega að tryggja við þetta. CS2. Og þá F5, já. Ég held ég hef nú séð nokkrar svona skákir hjá þeim félögum áður, Guðmundi og Hjörvari. Eitthvað svipað. Og þau teldi ekki bara sama Íslandsmótinu í hraðskák. Já, þeir teldu, hvernig var þetta nú Íslandsmótinu í skákmættur? Teldu þeir ekki hérna? Teldu þeir Oslaskákinu, ég teldu lokaumferðinni. Hjörvar og Gummi? Já. Já, ég viðurkenni að ég manna það ekki. Það var allavega í lokaumferðinni. Mér á mér í nokkrar skákinu að maður svona Gummi með hvitt, sko. B3 er komin og Hjörvar hugsar. Kemur til greina að leika eins og riddari A6 eða biskup F6 til dæmis.
Við sjáum að Hjörvar er horfinn úr mynd, það er spurning hvort hann hefur brugðið sér eitthvað af síðis. Hver, Hjörvar? Nei, hann er komin aftur. Já. Og hann leikur D6, já. Já, spyr. Rólega stað hérna, biskup F2. Riddari D7. Nú sigurvegarinn í þessu móti, Íslandsmótinu í aðskák, hann hlýtur 100.000 krónur í fyrstu verðlaun. Já. Þannig að þetta er mikils að vinna og maður sá það daginn þegar Hjörvar vann Íslandsmótið í hraðskák, þá lét hann verðlaunaféð allt renna til góðgerðarmála. Já. Skemmtilegt að sjá það hjá honum. Riddari D til F6, heldur valdið á riddaranum á E4. Svartur virðist hafa ágætis tök á stöðunni. Og líklegt að Guðmundur reyni einhverjum tíma út að leika leik eins og riddari D2 eitthvað svona til þess að losa þessum mynda, en það er kannski kostur fyrir svartan að vera með drottninguna á C8. Já, heldur þessu valdið, það er Já. mikilvægt. Já, þetta er svona í rólegri kantinum eins og er. Svona ekki. Já, er það að segja það? Einna helst þessi, já, F4 rittur sem er svona átakspunkturinn, svarturinn er haldið í hann og hvítur Já, einmitt. stekka við hann með fyrir þeim. Það er ekkert auðvelt. Svona ein gömul hugmynd í svona stöðum er að leika biskup F1 fyrst og Já. fara svo með riddarann eitthvað að stað til þess að koma við fyrir uppskiptin. Akkurat. Oft svona, er það ekki uppskipti í þessu afbrigði sem að svartur er að hötta hann eftir? Skipti upp á einu, tveimur pörum af léttamönnum. Já, oft satt við þessu kaup. Svona ríplíkaup. Já, einmitt. Svo bara samið 15. Maður sá það á heimsbyggjumótinu í gamla daga. Mikið af þennan skákum. En líka svona skákir þar sem að hvítur fór sjálfviljugur í uppskipti og það sé kannski með örlítið betra endurtafl með Já. 2 hróka og riddaraparinn á borðinu eða eitthvað líka. Betur staðsetna riddara kannski. Einhverju svona Úlf Andersson Já, kristingar. einmitt. En maður hefur ekki mikið séð þetta svona á topp level í seinni tíð. Drottningarittuðan, Nei. eins og segir það kannski spurning hvort þetta er að koma aftur eitthvað. Já, á tímabili var þetta svona einna helst Karjakinn sem að hélt upp í heiðri þessar byrjunar. Já, einmitt. Svo kannski samanskapið hafa menn meira verið að tefla bara Nimsan, að leyfa hann. Já, einmitt. Þannig að drottningarittuðan hefur ekkert mikið sést, sko. Menn hafa svolítið verið að skipta bara, sjáum með Guðmundur hugsar. Menn hafa verið að skipta svolítið bara yfir í, já, Guðmundur er þetta tefla þetta svona með G3 en eftir C4 bara farið í D5 drottningabræða og Einmitt. riddarinn er komin að F3. Já. Þannig sem menn vilja frekar Já, tefla. menn tefla eiginlega alltaf D5 á svo hæsta lefli í þessum stöðum. Einmitt. Guðmundur hefur væntanlega verið sáttur við að fara út í Katalan eftir D5, þannig að Hjörvar heldur sig þetta og E3 er komin. Já, tók sér tíma hana, Guðmundur. Hann er komin 2 mínútum eftir. Hjörvar ætlar ekkert að gefa afslátt á því. Og þá loksins drepa Hjörvar á C3. Hjörvar einmitt passa sig á því að vera yfirleitt ekki í mynd, eins og við sjáum. Eitthvað að fela því að það. Og biskup E4. Ok. Þá er kannski spurning hvort að Hjörvar ætla að leika Já. drottning B7. Já, það sýnist mér réttlætt að drottninga ná henni hérna á B7, sko. Já, þetta er svolítið óþægilegt fyrir Guðmund að ef við sjáum þetta með drottning B2, drottning B7, það verður hann að leika riddari H4, er það ekki? Já, annars getur svartur fara að huga því bara að leika G5 eða slíkt, sko. Já. Drottning B2 er komin á borðið. Það er fastlega von á drottning B7 sé frekar En átó. er ekki Guðmundur bara, já ok, hann er kannski D5 einhvern tímann. Ef við segjum til dæmis drottning B7 núna, Sem hann er búin að leika. já, riddari H4, G5. G5 þá. Úff. Og þetta er bara F4. Það tekur með riddara. Tökum riddara á F4. Já.
Svo langar mig að leika G4. En þá Já. er spurning hvort að hvítur geti stungið upp í drottninguna með D5 kannski. Það er eitthvað svona. Já, riddari G5 og þá kannski... Stinga upp í svona. Það getur við bara dreifið. Já. Spyrir hvað rittarinn kæsti eitthvað annað, ég veit það ekki. Hann getur líka sko eftir riddari H4 G5. Hann er búinleikar rittar H4. Já. Getur líka eftir G5 drepi á E4 og líka riddari G2. Þannig að hann tapir tempo á riddarann. Já. En það er samskapið, þetta er mjög óþægilegt en að hleypa honum inn á þessa reyti. Miklar gloppur þarna á hvítu riddarann. En þá er alltaf D5P valdað ef hann leikur D5. Fyrri stöðu. Þetta er vantilega sem Hjörvar er að hugsa núna. Hann Já. hlýtur að geta verið býsna sátt við útkomuna úr byrjuninni. En á þessum yrkitum. Spyrjunni hefnast mjög vel á móti Vigni, spyrjun hjá honum. Já. Og fyrir skákið á móti Jóhanni virtist nú verið í fínu lagi, en svo bara Já, alltaf einhvern veginn. Jóhanna spila það. En seinni skákinu þá missefnast hún er hann drepa G2 og rittar E4. Það er spurning hvort að G5 hafi ekki verið sterkari sko. Þegar þá þyngar hann einlega að drepa E4 þá fæ tempo inn á E4. Einmitt. Það fætti með þessa stöðu þá er hann eiginlega bara leikjum eftir ef hann ætlar í þetta plan sko. Og svo spurning hvort við þurfum þetta G-pen okkur til að hóta þessum leikana. Nei, einmitt. G5. Já. Og þá svona, já, kannski fara að skýrast eitthvað línur í þessu, því ef að Hjörvar lokar stöðunum með E5 þá er drottningin svolítið útur á D7. Já. Þannig að hann leikur biskup F6. Hann mætir honum. Já, það er drepið. Og hrókudrepur. Það var spurning hvort það Guðmundur ætlar að fara á stað með riddarann á F4. Ég heitir ákveðin Hollendingur, segir Benedikt Brím, sammála því. Já. Já, einmitt. Það er rétt. Já. Spurning hvernig leysum þessa spennu hérna. Vill svartur leika F5 núna? Ekkert endilega, ekki nema sem þvingaði til þess sko. Riddar F4, E5, hann leikur F3 fyrst, já. Ok. Og riddar G5. Það er hér. Líklegri leikur heldur en að fara á C5. Gerir það. Hóta vissulega að drepa F3 núna. Já. Drottning. Já. Drottning eitthvað. Eftir að Valdar er þá ekki að koma. Ég er að spá hvort að F5 sé þá stöðuleg hótun. Já. Til dæmis rúkur F1 í F5. Já. Hóta 1-4. Einmitt. Og aður rúkur F4. Þá líklega strepja bara og færa hann F4 eitt. Einmitt. Kannski ekki góð þróun á stöðunni ef Guðmundur Valdar eftir í peðið sitt eins og Ingvar segir E5 kemur, ef hann þarf að leika leik eins og H4 reikar riddarinn í burtu þá veikir hann G3 peðið. Já. Ég veist, H4 er samt mjög gummalega leikur. Já, einmitt. Það tekur líka smá tíma fyrir Hjörvar að virkja drottninguna aftur, hún þarf að fara á C8 og D8 til að komast yfir aftur. Það rúkur F1 E5 með H4 og svo leiðis. Já. Kannski eitthvað þannig. Fjallega. Guðmundur er frekar rólegur, gefur sér mikinn tíma, hann er komin í 3:40. Hjörvar með mjög betri tíma, þetta getur nú haft sitt að segja á eftir. Séð áður í þessu móti ef menn fara mikið undir mínútu þá verður það ekkert að fara yfir henni aftur. Nei. Viðbótartíminn er það lítill. Þessum 3 það er eiginlega bara svona í það að halda velli, ekki í venjulegum tíma. Já, drottning E2 er komin. Og drepi Hjörvar á D5, kemur ávart. Já.
kemur mjög óvart. Ég hefði haldið bara F5 eins og vorum að tala um það. Og nú, Já, því að já, hvernig dreipur hann? Vantar hann með peði? já, gefur þessu smá tíma. Kemur til greina að drepa með hrók eða hvað? Og bakka svo bara eða reyna að gera eitthvað. Það er möguleiki, sko. Þessi hrættur við að hann dreipur með peði. Já. En nú vantar einhver hrókur í 8, hann er kominn. En nú allavega hvíti riddarinn reit á F4 sem hann hefði ekki átt eftir í F5. Já, rétt. En kannski það sem Það var er alveg hólur hjá svörtum líka núna. Nú kemur H4 þessu. Gummaleikurinn og Mannleikurinn okkar. nú kannski riddar F4 eða hvað? Já, já. Hefur góð tök á stöðunum núna valda D5 vel, nú getur hann farið kannski einhverjar aðgerðir mögulega á C-línunni. Já. Mér líst mun betur að hvítstöðuna þetta er bara rétt á það. Já, ég var að segja það líka. Kóngur F2. Valdar allt hérna og nú getur það farið eins og þú segir. Já, Það gerur á C-línunni. Ég held að sé að taka yfir þessu skák. já, mér sýnst það. Og í einhverjum tilfellum þá getur riddarinn haft eitthvað að segja á E6-reitnum. G6 að það sé undirbúið að H6 G5. Já, það er ekki, verður hann ekki að gera eitthvað. Til það að gera eitthvað. Hefur mun betur tíma, 4 mínútur. Já. Gæti verið Hjörvari í hag að bíða svolítið rólegur og þegar Gummi virðist vera mjög rólegur á klukkunni og láta svolítið skara skriða þegar að tíminn er farin að minnka enn meira. Við leikum drónum C2. Já. Það hafa svo. Þessu. Okkur H1 sér fyrir sér G5 og ætlar þá að herja á línuna. Það ætlar að drepa, setja riddarinn á S. Já, getur það hendur ekki. Sjá til dæmis svartlöku G5. Riddur S6 á mögulega má ég drepa. Spilum með konurhróknum. Já, drepa svo F3. Svo F3. Ok, já, Það hlýtur að vera eitthvað þessin. einmitt. Maður myndi nú alltaf að reikna það mikið lengra, þetta er svona allavega, þetta er allavega eitthvað, myndi maður hugsa. Já, ég meina ok, þótt að hérna geti jafnvel bara skipt svo upp á drottningum og Já. drepið hérna. Einmitt. Þannig að hvítur þarf að passa á því. Hann leikur G5 Þetta er komið, já. og hann drepur, þannig að vantarlega fer hann þá með riddarinn á H5. Gerir ráð fyrir því, já. S6 verður mjög klauflegt, ég sé nú ekki fyrir mér að Gummi fara að falla í það. Riddari H5 og þá hvað? Heldur að hrókum á F-línunni, hrókur F7 eða hvað? Já, ok. Já, bökkum, nei. Bökkum allar H3. Hann hlýtur að þurfa að leika riddur í H5 bara til að fá tempó. Svo hann lendi ekki í Já. G4. Já, G4 getur verið mjög óþægilegur. Riddari H3, G4 og hann leikur hrókur H5, já. Skil ég ekkert. Það er hann að tvöfalda bara og sér ekki að koma át. Getur bara F4 og þá bara getur bara F4 kannski. Og nota giljurinn eða já, tvöfalda eins og segir. Og hann Hann drepur. drepur við fáum svarið. Já, getur bara F4. Já. Ok, riddur F7 valdar það ekki allt samt. Virðist það, já. Hann er dróni á F5, það er kannski eina sem maður sér. Já. Áhugaverð ákvörðun hjá Bara Guðmundi. G6. Ok. Skulum, Ég hefði viljað vera á hann drepur F5. F7. Það spilar það svolítið inn í hvað drottningin svörtum er út úr á B7 ennþá. Það dreipir núna, þá var hrókur G leðilegur. Já. Það verður líka, býtur hrókur F8 núna. F8. Það er þessi bara hrókur G5. Og heldur pressunni. Já. Já. Já, hrókur G5 og svo hrókur G1 bara. Ég held að þetta F7 hafi verið svona betri vörn. Já. Búast við hrókur G5 núna hjá Guðmundi.
Þá er engin leið til að valda riddarann nema að leika hvað kóngur eitthvað. Kóngur F7, hrókur D til G1. Leikur því. Spontant eins og maður segja. Já. Spurning hvort að hrókur H1 hafi líka verið leikur, ég veit það ekki. Af því að hann er vantarlega að fara að leika riddari S7 hvort þið er, hrókur G7, kóngur E8. Já, kannski var hrókur H1 betri til að eiga eitthvað svona tvöfölduna möguleika. Þurfum vantarlega að leika hér. Já, ég býst með því. Það er drótning H7 líka, kóngur E8, hrókur G7. Það er standa svolítið illa svörstu mennir. Og riddari við D5 þá eða hvað? Já, hann gerir það saman, já. Já, hann gerir Þetta saman. verið mjög sterkt fyrir Hjörvar að vinna þessi skák og vera sem er hvítt í seinni skákinni. Já, Hrókur G8 leikur hann. Og ekki augljóst hvernig Guðmundur kemst í gegnum þetta ef það er mögulegt. þannig í þráskápni þetta er bara G6. Já, ég var að reyna að hugsa það. Það er bara G6 og allt dreipið á drottning F5 eða eitthvað. Já, Kóngur G7 og ég sá ekki drótning G7. drottning D7, já. Hann leikur F5 og riddari E7. Og nú er hvíta drottningin svolítið lokað Já, úti. lokar, F náttúrulega lokar hvítu drótninguna. Getur leikið E4 og haldið þessu saman og sveifla Hann svo gerir það. drottningunni eitthvað yfir. Kannski Hvernig er D2, þetta bara stöðulega? já, drottning D2, drottning G5, kannski fyrir hugmynd. Svarta fær núna nokkra leiki. Já. Nægir hann að leika drótning C8, F8 til dæmis. Hann haldur þessu saman. H6. H6. En núna leikur eins og já, ok, hrókur G2, ég var að hugsa drottning C3. Já, Það var þetta svo að því með hrókur H7 ég var kannski. þessu það kannski leikir eftir Og nú er Hjörvar aðeins búinn að laga, Það er riddarann, já, G2. og bara hrókur H5 valdar allt þetta ekki. Sýnist að tímanótkunin því að kosta Já. Guðmund þessa skák. Nú kemst drottningin C8 á yfir á kóngsveginn. Já, til dæmis eitthvað yfir hinga. Þannig að Eða vel jafnvel út hér einhvers staðar. Það eru svona tilfæslur. Það eina sem henni dettur í hug er að leika, ef að Hjörvar leikur drottning C8, leika drottning C3 og hafa eitthvað með C7-peðinu. En það væri hægt að svara sko drottning, hann eitthvað C5, ok. Já, það er bara að losa sig við hennar veikleika. Það getur hann finnir 4. Það er ekki 7. Ok, og nú sleppur kóngurinn E8, það er ekki. Mjög vantarlega. Ég sé ekki hvernig hvítur bætir Nei. stöðun á hóttaninu, sko. Nú kóngurinn sloppinn yfir og ef hann getur falið sig einhvers staðar á D7 eða C7 þá. Kongur eftir að gera, sko. Það er engin peðadýnamík, það er Nei. ekkert að gera neitt svona. Ok, einn skák, kongur hér, hvað svo. Einmitt. Það sýnist mér bara sigla nokkur leikna sjóhölna, svo getur það jafnvel fara bara íta peða meira hluta drótninga á þig. Nú getur hann tekið á Það F5. getur D, já, F. Já, nei, þetta er ekki eftir skák. Hann tekið á F5 eða ekki? Já, F5 já, fyrir ekki D5. Já. Það var þetta nú Já, bara. það er þetta nú algjörlega. Gummi er að falla bara kóngur D3 og þá bara, já, kóngur E5 eða eitthvað svona. Já, eða þangað. Já, þetta er bara siglir þessu heim. Og riddarinn valdar kóngi vel eins og ofta áður. Kaup, sína enga ástæð fyrir svartana. Engin. Annars ný. Þetta farið í kaupi núna og hérna, já, hún gert ýmislegt. Ég er ekki myndið búin. Já. En Hjörvar virðist vera að taka fyrir skákina og eins og ég sagði mjög sterkt hjá hann að vinna fyrir skákina með svörtu. Fá hvítt í seinni skákinni og duga jafntefli. Það er ekki að falla. C7, F4. Já.
H8. Nú kemst drottningin inn á D4 til dæmis. Já, það er ansilegilegur. Já. Reyndur að eiga við þetta þessu veikleika. Svo gæti Hjörvar líka að fara að leika B5 C4. Gerir það. Herri, það er kveikt að hljóðinu, hann heyrir upp neitt. Já, það var nú skemmtilegt ef að við erum útnefndir Íslandsmeistarar í atkvæði. Herri, já, C4 já, ég leik því. Já, drottninghássi. Já, Guðmundur spriklaði aðeins en nú alveg búið. Já, hvað er þetta? Ég... Og svo kemur C3 bara. Eitthvað svoleiðis. C3 all at the mount. Og þá segi ég að það sé mjög líklegt að Guðmundur gefast upp. Já, Hjörvar gefst upp. gerir. Sem hann á gerir. Og þá er Hjörvar komin 1-0 yfir. Já. Þetta fyrir Hjörvari í þessari úrslita viðureign. Já. Já, RB-vél segir að held að Hvítur sé búinn að klúðra með hrókur G5. Við viljum leika hrókur H5 en eitthvað aðeins áður. Já. Mista því. Já, þetta er erfitt fyrir Guðmunduna, hann þarf að vinna með svörtu. Já. Já, það er spurning hvernig Hjörvar leggur seinni skákina upp með hvítu dögu jafntefli. Já. Það er stundur reynst mönnum erfitt að tefla þannig. Ég held að hann þessi bara yfir sér 4, það gekk vel hjá honum hann að Já, einmitt. móti Jóhanni, sjá hvað Guðmundur hefur fram að færa þar. Það er líklegt, já, eins og segir. Já. Ég held að það sé best bara að tefla skákinni, verður ekkert að hugsa mikið úrslitið, sko. Eða þú veist hvað þú þarft. Einmitt. Það er sagt að það getur oft komið í baki að minnum að næja jafntefli. Já, einmitt. Næsta fyrir hefst 16:21 eftir 3 mínútur. Já, við erum ekkert að Inni þarna sem 9. já. höldum þessu gangandi. Æja, við bara bíðum hennar spakir. Hjörum með hvítt, já. Já, þessi menn hafa skipt með sér þessum Íslandsmeistaratitlum undanfarið. Guðmundur í kappskák og Hjörvar svona ýmislegt annað. Já. Hjörvar rest bara. Hjörvar bara the rest, já. Já, Þetta er að segja. einmitt. Það Hjörvar mjög harður í styttri tímamarkunum. Já. Og Hjörvar í að duga jafntefli í seinni skákinni og eins og Ingvar segir það er líklegt að Hjörvar haldi tryggða enska leikinn. Það gengir vel hingað til hjá honum og það er spurning hvað Guðmundur gerir með svörtu að þurfa að vinna, hvort hann hristi eitthvað upp í byrjunarbalinu sínu. Hann er svona frekar traustan byrjunarstíl, ef það má segja. Já, til dæmis að spurning hvort að Hjörvar getur líka leikið D4 bara og séð hvað Guðmundur vil gera, til dæmis. Einmitt. Og Guðmundur er nú ekki vanur að tefla byrjunir sem eru tvíeggjaðar. Nei, hann er ekki mikið í dýnamíkinni, kannski grunnfeld eða kósýtur eða eitthvað slíku. Nei, einmitt. Það var að tefla simslagan. Jú, það er vissulega afbyrðið því sem er mjög svona kvöss. Já. En Hjörvar náttúrulega þarf ekkert að fara í þau. Það býður náttúrulega Hjörvar bara upp á þess vegna bara að drepa D5, fara í uppskýta afbrigði, bara að hafa stöðuna mjög. Já, svo er spurningi ef Hjörvar til dæmis gríðarlega stúderaður í bottur í gabbarinu, þá er það nú eiginlega bara nánast jafntefli. Já, það er ákveðin afbrigði sem að hvíti getur bara farið út í einhverja þráleiki og. Já. Einmitt. Ég er nú samt allavega á því. Ég held að Hjörvar sinna ekki. Nei. Það er ekki eitt jólunum í það að stúdera bottur í gabbarinu fyrir bítan. Nei, líklega ekki. Og hann er líklega ekki að rifja það upp núna á næstu mínútunni. Nei. En Guðmundur er náttúrulega margar góða skákir í því afbrigði. Vann til dæmis Fantastic. Hann Lubomir Fantastic. Já. Á Evrópumóti, var það ekki? Jú, Batomi, þegar maður rétt. Já. Það er svona einn helsti sérfræðingun í því afbrigði sem Guðmundur vann þar. Eins og Ingvar segir, það er ólíklegt að Hjörvar fara út í eitthvað svoleiðis. Þó að það séu vissulega til
Svona þekkt jafnteflisatriði þar. Guðmundur virðist vera svona mjög hugsi hérna. Já. Ég er með hann í mynd hérna. Einmitt. Og sér svona að reyna að ákveða hvað hann ætti að tefla. Já. Hjörvar virðist að brugði sér að bæ. Ég fá sér smá kaffi eða vatnssopa. Einmitt. En já, þegar ég hef ég leik fljótlega, en nú eru hvorugur á sínu stað. Nú sjá. Já. Guðmundur er að klára slaginn. Guðmundur mættur. Hjörvar væntanlegur. Það er spurning hvað áhorfendur segja, hvort áhorfendur vilji spyrja, vilji spá eitthvað fyrir byrjunarvalið í þessari seinni skák. Hvort það verði ensku leikur eða D4. Já, eitthvað. Þeir eru að byrja. C4. Spáir Nimsó, en það er C4 í fyrsta leik og það var spurning hvað. Já, ég spáði því nú, maður rétt. Já. Hvað mér gerir? Já, ég gerði það. Gerði það, kúturum minn. 5-4. Og hann fyrir silfur 5, já. E5, ok. Já. Þetta er finnir 3. Þetta er eitthvað svona D4 afbreyði. Þetta er 3. Og rittar C6, ok. Nú, svona eitthvað líf í þessu ef að svartileikur E6, já. Svona Gerir það. eitthvað flækjuafbrigði til hana. Hjörvar hlýtur að halda þessu svona rólegu nótunum. Þetta var að tala um hvað G3 dróknin B6? Já, eitthvað fleist. G3 dróknin B6, rittari D til B5, rittari E5, það er eitthvað rúluskauta afbrigði, ef maður rétt. Já. Það er svakalega algjörð steypaafbrigði þar sem að ég held að sé nú bara þetta blið. Já. Maður þurfa heldur betur að kunna það. Hjörvar hefur eiginlega valið hérna, hvort hann ætlaði að fara út í eitthvað líflegt eða halda þessu rólegu. Gæti þetta leikið bara leika eins og E3. Já. Þá kemur þetta D5 og fyrir út í eitthvað svona tarrasafriði. Þetta nú að rifja upp, ég veit að Hjörvar finnst það ekki skemmtilegt en ég veit að hann er ekki að hlusta. Úrslitaskák Hjörvar sem móti Hjörni Steingersinni í Íslandsmótinu í Hörpu. Já. Það sem við fengum, Hjörvar er döð í jafntefli þessi skák, fengum eitthvað svipað upp, það sem Hjörvar leik E3 og Héðinn leik D5 tók þessi sterkpeð. Sterkpeðan fekk mjög mikið hérna. Já, mjög virkastöð. Frumkvæðar. Biskup finnur 4, hann þekki vitgæðilega að fórast 4, þetta er ekki. Þetta er óvenjulegur leikur myndi ég segja. Það er að sjá hérna. Hugmyndin. Þetta er 7. vinsælustu leikurinn í þessari stöðu. Já, hugmyndin getur verið riddari D til B5 hótar á C7 og D6 en Guðmundur gæti leikja eins og biskup B4 mögulega. Og þá er hann heldur betur líf í þessu. Já, D5 eða biskup B4 sem er svona. Já. Það er ekki nýr. En hann er heldur betur að fara. Já, Hjörvar þurfti reyndar að vinna þá skák segir forsetinn. Hjörvar þurfti að vinna þá skák, ok. Mér myndi hann með neitt jafntefli þeirri skák. Maður treysta forsetanum fyrir þessu. Já, hann mann það vel. Já, biskup F4 kemur greinilega Guðmund eitthvað á óvart hérna. Hann er að velta fyrir sér hvernig hann teflir þetta, hvað afbrigði hann velji. Já, biskup B4 og D5 algengast hérna segirðu. Já. Ok. Og eftir biskup B4 er þá riddari D til B5 leikur eða hvað? Það er riddari B5 algengast, já. Og hvað þá? Stutrófum. Ok.
En er þá ekki þráleikur í loftinu með riddari C7 og tilbaka aftur eða eitthvað? Segir nokkuð. Náttúrulega verður ekki telstriðar þessi. Nei. Já, tilbaka sér. Kikið þá líka í einhverjum E5 leiki. Já, E5, já, kannski. Já. En já, Guðmundur allavega auðvist ekki vera og vel að sér í þessari stöðu til að Hann er búinn að hugsa lengi núna. henda ykkur út, sko. Biskup F4 síðasti leikur. Já, Hjörvari. Guðmundur vantilega velta fyrir sér hvað gerist þetta biskup B4. Svona fyrsti leikur sem hann dettur í hug. Já. Já, maður hefði aldrei séð þessu stöðu, þá finnst maður líklegast að sem svartur að maður myndir leika biskup B4. Já. Það er hrókjara. En Guðmundur má nú passa sig eins og áðan. Hann gaf sér alltaf mikinn tíma áðan og lenti í vandræðum á klukkunni í lokin. Getur átt verið vandarsamt að finna milliveginn á milli þess að tefla hraðskák og svona ekki alveg hraðskák, ekki alveg hraðskák, vildi ég sagt hafa. Einmitt. Þetta er ekki eins og gamla daga sem 30 mínútna skákir. Nei. Aðeins tekið það tíma Einmitt. hér og þar. En þetta er fljótur að breyta sér hraðskák, sko, að þú hugsar eins og hann er að gera núna, sko. Það var þetta eiginlega orðin bara hraðskák, mjög fljótlega. Biskup C5, já. Ok. Já, ok, þannig að þetta er svona orðið nokkuð fremleitt hjá það með rauninni. Og riddari DTB5 kemur strax. Þetta er eins. Og þá er spurning hvort að við séum að fara að fá einhver ævintýri. Drottning B6 er engin sérstök kód, hann er alltaf að leika E3. Já. Gummi kominn niður í 5 mínútur, mér finnst hann að vera full rólegur á klukkunni. Já. Það var það eiginlega falli í fyrirskákinni. Já, gerði það. Er þetta ekki bara hálf leiðilegt á svartan eða eitthvað? Já. Hvað gerist ef við bara tvötrókum? Leikur E5. Okay. Nú má náttúrulega Hjörvar passa sig að leika í biskup G5, þá geti komið mögulega eitthvað á F2. Samt ekkert alveg ljóst, það er alltaf riddari C7 Já, í eitthvað loftinu. svona. Hvert er Bubbi? E1 bara, Sem hérna. skakk og C7. Hvað séu bara? Þá er hérna hrók hérna. Engin sérstök hætta á. Það ég að það séum ekki mat. Ég er ekki mat. En þetta getur vel Hjörvar líka bara að leika í biskup G3 eða ekki? Það vill vera Já. alveg öruggur. En auðvitað ef biskup G5 er í lagi þá er það náttúrulega toppleikur að ná betur Já, tökum á D4. Það er eitthvað riddari D5 og okkur leiðindi Já. alls staðar. Getur svo bara leikið E3 og losa sig vel vandræðin á F2. Hjörvar á einu smá tíma. Guðmundur er búinn að fara alls frjálslega með tímanótkunina sína. Já, leikur Bessi G3, hvað gerir svartir? Eru það að húka þá eða? Það var kannski... Já, góð spurning. Þetta er eitthvað svona Sesnikov. Náttúrulega riddari D6 Já. gák má segja sig hóttum. Ég vantar að helst ekki. Ég var á tími D6 og svo A6. Hefur tími D6, já. Ég velti fyrir mér, sko. Ekki gaman fyrir Hjörvar að þurfa að bakka á Nei. A5 rittunum. Ef þetta er í lagi þá getum við mögulega verið þokkalega sáttir um svörstu. Já. Já, hvað ætti? Já, þessi svo sem ekkert að
gera neina svakara hlut á G3 sko. Nei. Já, kannski bara DSS og aftur er í lagi. Það geti verið. Guðmundur komin í 4 mínútur eftir 7 leiki. H5. Þetta er náttúrulega. Ok. Hóta vissulega H4. En hvað, ef ég leik bara biskup H4? Það var eitthvað. Já. Biskup H4, já. Borðið þér orma og norma. Já, þetta er ansi frumleg tabbaskæði á Guðmundi, það er rót að segja það. Já. Annar leikur sem það velti líka fyrir sér hvort það sé lagaleikar er D6 skák, hreinlega. Ég sé... Það var ekkert að DSS, þá lítið hann að hafa verið leikurinn. Þessi háfæleikur virkar full viltur. Kannski eins og Guðmundur sé of æstur í að gera þetta eitthvað öfugsnúið. Ég meina að hvítur þessu alveg sáttur að við fá þess að leppurinn, en ef það er ekki taktík í boðið þá lítur þetta að vera leikurinn. Einmitt. Og ef hvítur hefur síðan tíma til að leika E3 og þú veist biskup E2 og svo riddari D5 einhvern tímann, það var þetta nú alveg. Já. H5. Ég hef viljað sjá einhver leikur sem mútið Jóhann í Hjartar og sjá svipuna. Já, svona svipuna Jóni. Já. Einmitt. Þetta er manngangur eitthvað. Er riddari D6 skák strax og hvað gerir sástu það? Ekki... Ég drepur hann það? Ég get ekki sem bara drepið, var ekki H4? Það var alltaf... Já, það... Nei, það er hún á E5, já. Ég sá ekki alveg... Nei, hvað fjöndan að gera hérna? Biskup H4 er kominn, þannig að hann leppar riddarinn á F6, eins og einhver segir. Fristandi möguleiki. Og eins og ég segi, já, ef hvítur hefur tíma til að klára liðskipurina með E3 og biskup E2 og svo er hann tök á D5 réttum. Riddari D6 skákur er ennþá hótun. Já. G5 einhver hugmynd? Nei, það er mikið. G5, biskup draugur F2 eitthvað slags. Já. Þá erum við svipaðstu á Svipað á hann, sko, ég er náttúrulega má Einmitt. hvað er búið að breytast. Það er líklega ekki neitt, sko. Líklega ekki. Eitthvað svona, þetta er ekki mát. Þetta er ekki mát. Eitt sem ég er að velta fyrir mig líka ef segjum að Guðmundur leikir D6, erum við með það á skýringaborðinu? Ég sagði eftir biskup H4. Já. Já. Og Hjörvar myndi freistast til þess að leika riddari D5. Já, þá hefur Kannski riddari. E4, sko. Já. Þetta er svona ein hugmynd í þessu stöðutypum sem að... Legal. Og þá biskup draugur D8 og biskup draugur F2 mát. Já. Það er eins og Guðmundur sé að reyna að töfra eitthvað fram núna. En ef við ætlum að leika DS, sko, þá spyr ég af hverju vorum við að leika H5, biskup H4 fyrst. Það er ekki mikið. Nei, einmitt. Það er rétt. Að því sögðu þá sýnist mér nú DS samt vera skynsamasta leikurinn eða hvað. Með hugmyndinni A6. Já. Úps. Þetta er rosalega tímanótkun hjá Guðmundi. Hann er komin í 2 mínútur eftir 8 leiki. Aftur geti að vera kosta hann, sko. Það er eins og þetta Hjörvaram hefur út á mynd eða? Nei. Stótt eins og mikið eftir. Já, hann er átt betur það. Já, Guðmundur er í þungum þönkum eftir biskup H4, komin í 1,5 mínútu. Það getur ekki endað vel.
Já, já. Já, hann er búinn að skipta um stól. Ótrúleg uppskipti. Við erum ekki búin að leika. Hvað ætlar maðurinn að gera? Er hann sofnaður eða? Það er D6. Er hann í mynd? Það er komið D6. Já, hann er ekki sofandi, staðfestu það. Og þá er spurningin hvað Hjörvar ætlar að gera núna. Má segja að Ég er búinn að haga sér í chatinu. ja, Hér er komast Harry. Stefán er hrifinn af hápöfunu hérna í Guðmundi. hann drepur bara á F6. Þá verðum við vantar að tafla eins og Sestikov. Þeir með peði. Eða hvað, getur þeir með drottningu og hún í F2 en vantarlega er einhver. Já. Það sko, við drefum með peði, riddari D5. Já, það er þetta svolítið leiðilegt. Hann drefum með drottningu, riddari C7. Getur svo sem leikir okkur B8 og svo kongur F8 bara. Já, jú, Það er ekkert nema einn skák, sko. rétt, það er allavega eitthvað líf í stöðunni. Nú er A6 nánast hótun. Það leikur þetta D5, já. Já, ok. Já, Kannski kongur F8 fyrst bara til að hóta A6. já, En nú verður hann að fara að leika hraða, sko. Þetta gengur já, ekki. 40 sekundur. Það verður bara Ugla segir hvernig kom þessi harmur upp hjá svörtu. Já, Jæja. Jæja, svörtu er vissinni í vandræði með Feðastöðu Já, bara og ákveðin venjulega skipan og Mhm. fleira. Hún getur hér að fara inn á C7 en hann bakkar bara á C3. Já, það er ekkert að hafa bara þessu. Nú verður Guðmundur að fara að leika um leið. Já. Þetta er vafasum útgáfa á Sesnikov svona í fljóttum bragði. Já. Já, já, En ég minna, það eru menn inná og svona, það er ekkert ímsagt gæst. já, já. H4 Jú, skor. það er alltaf Já. skilja hennan eftir svolítið skora það. Við skulum kemur út núna. Væntanlega bara að gefa H5 beðið. Já, svartur hefur náttúrulega ekki H4 sjálfur annars. A3. Já, hér er skynsamur hérna að tækla þetta bara rólega. Gæti leikið B4 þegar hún hendar og svo biskup B2 bara rólega þetta. Guðmundur á 15 sekundar eftir. Já, ég er bara, mér líst ekkert á það. En svo er hann að taka 5 sekúndur núna, það er bara ekki hægt, það er bara Já. ekki bóðið, sko. E5 opnar, nei E4 fyrirgeðu opnar E5 reytin fyrir riddarann. Hjörvar getur gert svo margt. Þetta er F4, Já. svakalega reytið fyrir ekki. Já, Skipta reyturinn þannig, reytur F4 og hinn inn á D5. já, já. B4 ef og þegar, hvítur vill. Einmitt. Já, það er legt. Þess að stefnir allt í að hér var að sigla þessu heim. Já, ég held það. Það er henni fjórir. Loksins kom hann sér inn 1 sekúndu hana. Já, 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 einmitt. Það er því miður bara ekki nóg. Nú getur hann eins og segja leikir þetta C til D5. Eða B3 bara líka. Já, þess vegna bara rólega þetta. Að meðan að hérna, Guðmundur er ekki að sína neinn merkjum að vinna sér en tíma þá Einmitt, getur hann bara að leika einhverjum akkurat. leikjum sem segja pass. Riddari G6. Ég er 3 bara. 3 mjög praktísku leikur. Þýðir það. Það drefum við alltaf tilbaka með riddaranum. Við getum tekið hvenær sem er á H5. Þetta er bara sitjandi önd, sitting duck, B4 núna, það er hann í að D6. Já. Hvað getur gert það, já? Skáka C3, það kemur bara kongur eftir vantarlega. Leikur því. Og vantarlega bara aðeins að skoða svona hvort það er ekki alltaf leið með allt. Já, drepa á D6 er reyndar hérna. Já, hann kemst svo tilbaka, hann getur drepa á D6 og hróka D8. Já. Við eigum alltaf reyti. Bestafalli reyti þetta er bara D6 og drónum tilbaka.
Þá reyndar kemur biskup B8 með þess að passa okkur. Við getum farið inn á C7 þannig að það á ekki vera. Ég finnst að drepa jafnvel ekki bara. Hann drepa ekki á D6. Já. Rókur C bara. Já. Já, samt veit það ekki. Ég ætla að biðja mér að fara að tróða einhverjum Liverpool-leikjum bara lóðbind upp í trompetið á sér. Það er ekki sem er skákinni hérna. Já, Rókur C segiru. Já, drepa D6, hann tegur góðu Það kostir. tekur að dísa, já, tegur góða kostir. Og hrókar eða hvað? Já, það er ekki bara. Hótun hjá Guðmundi núna leikar hrókur hátíð D8. Já, já, þetta var kannski, já, hann getur farið með fennarhrók, já. Hvíta drottningin kannski, já, ekki alvarlega vandræðum, en hún sleppur á F4 kannski. Nei, þá kemur biskup B8 til lokin. Og drottning G5, Já, það er G5, já, það sleppur hann. þessum sleppur. Hann hrókar og biskup B8. Já, en þá Þá kannski hann bara tilbaka. getur drepað á E6 líka. Og skapa á D7 ef hann dref með B. Þetta er næja. Gerir það. Og eftir einhver drottning D7. Já, skaka H5 náttúrulega, þetta er bara H5 ef það hrókar H8, við glemdi því. Það er rétt. Svo við glemdi okkar á hérna. Já. Það drefur hérna, Já, það er rétt. glemdi því, drottning D7. Vill ekki skipta upp drottningum, kongar H6. Já, einhverju smá sprikk sem þessar hérna, einhver svona Já, já. príl, dugir það til. Það er ólíklegt held ég. Það verður svona skemmtilegra að prófa það. Já. Ok, hrókur Hrókur G8. líka, hrókur Hrókur A. AD, hrókur C til G8. Allavega einhverjar hótanir að vakna loksins hjá Guðmundi. Já, það tekur samt tíma, það er um H4 og það er upp á E6. Já. Hrókur G6 bara spakur, það þarf að eða tíma í hrókur G6, já. Það er Ok, ekki að vera til dæmis bara valda með hrókur H1, já. Það er ekki þetta. hvað svo? Stöðspöldun, já, og valda G3, þá var kannski hóttan að drepa þetta. F4. Það er eitthvað smá sprikl. Hér var komin aðeins niður á tíma líka. Og E3. Ok. Hér var komin aðeins niður á klukkunni líka. Það geti kannski verið að reyna eitthvað aðeins yfir þessu. Já, mér finnst merkilegt hvað Guðmundur náði að töfra mikið spil hann fram. Já, upp úr stengu. Drottning D4 býr upp á uppskiptin. Og líklegt að Guðmundur forðist þau ef hann getur. Getur á það, 1-5. Hann drepur á F4. Skilur F4. En hissaðanlega við uppskiptin. Já. Hér var hýttur að taka þeim bara á nano. Sex sekundur, hann er ekki að vinna þessu upp, en það er aðeins hana. Eftir að byrja þrjú bustur upp hrókur F1 bara, hann getur þessu upp. Já. Einmitt. Það er hérna tvöfaldar hrókunar þá, herru. Þá dreipum við upp F3 og svo lögum við hrókin. Ég varst að maður svartu ná við að búa nóg til Já. á þeim tíma sem þarf til að laga þennan hrók sem er reyndar aðeins slagur. Hjörvar komin í... Hjörvar komin í 24 sekundur, 23 ár. Það þarf að finna ykkur leik. Er hann alltaf, já. F3 og G4 kannski passíft. Hann leikur því samt. Já. Hrókur G6 og vantar að G4 er hugmyndin. Þá ætlar hann að koma stökkstaðar yfir. Allir er komið með gott peð á E3 hérna. En vantar ekki nóg G5 skák. Já. Nú er það Hjörvar að fara með hrókina á Hann er lagað hrók vantarlega. Gerir það ekki strax leikur hrókur D4 fyrst. Drepur á G5. Er það ekki mikið? Þetta er stór hættulegt og Hjörvar komin í 10 sekund. Hann má til borðið hann drepur. Hann skákar á D3 fyrst, breytir það einhverju, sleppur hann út núna, hann sleppur á F1. Hann sleppur út. Já, þetta var góð leikur í Hjörvari, biskup G3 Það er skák. biskup að fyrir. Og hrókur G4. Það verið mát hérna. Finnum við það? Já, hrókur G4, þetta er bara hana. Það er harmónuleikur.
Flóki G4. Leppun á hálínu sjáum við og Já, þetta var flottur leikur til að tryggja þetta. getur hann drippið á H5 Skák. og kóngurinn er nægilega nálægt. Kóngur F3 til Já, dæmis. já, þetta er nú bara... Þetta var vel varast þarna yfir Hjörvar. Það er smá pressaði í lokin en ég listi þetta mjög fagmannlega. Já, þetta er alveg... Ég geti gefið þér núna. Já. You can resign with good conscience. Þetta er Ronny, Guður. Og Guðmundur gert upp. Já, herri, þetta var skemmtileg loka á þessu, stendur Já. ekki í það, en allavega spennandi sem við vildum. Heldur betur. En það breytti ekki niðurstöðunni, það Hjörvar vann þetta. Og Hjörvar Steinn Grétarsson er Íslandsmeistari í handskák 2020. Eftir, já, svona frekar... Já, ég ætla nú ekki að segja öruggarlegið í úrslitin. Hann var í bölvum vandræðum á móti Jóhanni. Já, það var mjög gott tapað Já, já, í bráðabalagskákinni. einmitt. Ég var bara líka af sér og Vigni var nú alveg til vandra. Já, heldur betur. Þannig að Hjörvar þurfti að hafa fyrir þessu, en hann var fyrir þessu, eins og undanfæri. Og á þetta fyllilega skili. Já. Enn er titillinn. Og hérna sjáum við lokastöðuna. Eins og þetta endaði Hjörvar vinnur úrslitin við 2-0. Frekar örugt en eins og við segjum, leiðin í úrslitin var þyrnum stráð. Já. Og spennandi skákir að baki. Hjörvar Steinn vinnur sér vænlegan verðlaunapott. 100.000 krónur í fyrstu verðlaun. Og Guðmundur Grétarsson í öðru sæti. Já. Og við förum bara að segja þetta gott í dag. Við óskum náttúrulega Hjörvar Steini innan til hamingju með sigurinn, enn eitt sigurinn á þessu ári. Þessu blessa ári sem Sem er sennilega ljúka. sem betur fyrir. Já, það er látt að segja það. Ekki fleiri skákviðburðir í ár. Nei, ég held að íslensku skákviðburðir sem eru minna lokið, ekki nema Já, einhver svona minni mót á netinu til gamans, en einmitt. svona formlega viðburðum er lokið. Og já, skemmst frá því að segja að síðustu 3 viðburðir hefur Hjörvar unnið, sem sagt Íslandsmótið í netskák, Íslandsmótið í hraðskák og núna Íslandsmótið í allskák. Þó að þau 2 síðastlendi hafi verið á netinu þá. Já, ágætt að benda á jólamótið Víkingaklúbbsins á morgun fyrir skák fyrsta. Já, einmitt. Það er kannski síðasta mótið. Já. Við þakkum fyrir í dag. Það voru skemmtilega dagur. Já. Takk fyrir samfélgina og áhörð og sjáumst Sjáumst síðar á í nýja ári. skáksjónvarpinu. Bless, bless.